time that you don't. You leave me waiting all alone. Breaking words you said in fear, promises that felt like tears. And when I'm waiting all alone, I need you to take me home. Promises like broken bones, I've been holding on to you. And when I'm waiting all alone, I need you to take me home. Promises like broken bones, I've been holding on to you. Fighting battles we can't win. Can't you see the mess we're in? Choking up on every sin. Your promises don't mean a thing. And when I'm waiting all alone, I need you to take me home. Promises like broken bones, I've been holding on to you. And when I'm waiting all alone, I need you to take me home. Promises like broken bones, I've been holding
góða kvöldið og velkomin í fyrstu útsendingu Almennabikarsins í Marvel Rivals. Ég heiti Óli og ætla að vera með ykkur í kvöld og með mér er hún Eyrún. Eyrún, verður velkomin. Hæ, takk fyrir. Það er hörkuleikur hjá okkur í kvöld. Fyrsta umferð, Svalarnir gegn SCO. Já, Fyrir þá sem hafa fylgst með Overwatch, þá þekkja þeir flesta meðlimi SCO og svo er þetta Svalalið samansett af sama kjarna og tók þátt í síðasta Marvel Rivals móti hjá okkur. Já. Þannig að, þetta eru sömu leikmenn og nokkrir nýjir hér og þar. já, Og einn hlaupliði fyrir þá í dag líka. já. Þetta, annars ætlaði ég að skrifa niður nöfnin á leikmönnunum en þetta er Frankie Boxing, Anduriel, Ég er með þetta hérna. já, Thunderthor, Frankie Boxing, Anduriel, Graceful Idiot, Dukkan, Ares, Rainset, Denso og Kiwi Bird sem að mannað lið SCO og hjá Svölunum er það Funky Microwave, Patrik og Máni, Bogahestur, Big Monkey, Vóli, Reportate, Trolli, Eplasafi og Ósi. Ósi. Já, Ekki eitthvað Ósi, svoleiðis. nei, kemur bara í ljós. Já, ég skal bara taka þetta tilbaka. Já, og við byrjum á Hell's Haven í fyrstu umferð. Allir báðir leikirnir Já, verða spilaðar á Hell's Haven. Byrjum alltaf á Convergence, ég þekki bara óvöldsnöfnin, þannig Já, ég myndi ég bara held segja það. Control en King Já. of the Hill, já. King of the Hill. Áhugavert map, breytist mikið á meðan að spilið er og svona, já, þetta laða þig að mappinu, ekki bara, Ekki bara spilinu Já. hjá hinum, akkurat. Nei. En þetta verður spennandi. Ég allavega hlakka til að sjá þetta nýja season af Marvel Rivals og að sjá hvað öll liðin hafa fram á að færa. já, þetta var nýtt season í gær, þannig að Já. það eru miklar breytingar á leiknum sjálfum, þannig að spurning hvort að leikmenn séu hreinlega bara komið með tök á nýju metunni eða svo leiðis og svona kom ný hetja bara einmitt í gær. Akkurat. Og einhverja smávægilega breytingar á sumum öðrum hetjum líka sem að Já, gæti verið að breyta hvernig liðin hafa spilað áður og munu spila núna. algjörlega. Þannig að þetta verður mjög spennandi hjá okkur. Annars ætti þetta styrtalega séð erum við að horfa á SCO. Ef við horfum eingöngu á rankleikmanna þá er hallast vogaskálin í 8 af þeim. Já, En- og líka ef við horfum bara á seinasta season 1. Já, Þá hallast það líka að þessu. En við vitum náttúrulega ekkert hvað Svalarnir hafa verið að gera einmitt, upp að þessu eða Já. hvað SEO hefur verið að gera upp að þessu. Fyrir Hver utan mikið er fólk að spila leikinn. já. Og svo er þetta líka einmitt bestu, mjög góð lið eru einstaklingar sem eru kannski á ranklatir, ekkert sérstakir, en leið og hendur öllum saman í lobby, þá er þetta bara meistarar. Já, það er þetta bara draumur. Já, þá er þetta bara allt annað spila hátur Algjörn. sem er uppi, þannig að það verður mjög spennandi að sjá nýja útlitið á þessum báðu liðum. Það er bara spurning hvort að liðin séu tilbúin og hvort við getum farið inn í leikinn. Liðin eru tilbúin og við erum að detta inn. Þá bara höldum við andanum og hoppum honi. Já. Og þetta eru sem sagt einmitt 6-6 og annað en var síðast hjá okkur, þá er það þannig núna að sá sem að tapar mappi velur mappi sem að fylgir eftir. Já. Þannig að það er ekki handahófskennt eins og var. Eins og var áður. Nei, það er orðið líka aðeins betra systemi hjá leiknum sjálfum. Já, Hvernig þetta er sett upp. Þannig að Já. það er auðveldra fyrir okkur að stjórna þessu. já, þeir eru búin að gera sér grein fyrir e-sport senunni í áhugamanna, ekki bara fyrir þá sjálfa. Akkurat. Já. Heyrðu, þá erum við, Að byrja í banni, Byrja í byrjum banni. á höll já, frá Svölunum. áhugavert. Sjáum þarna að Denso er með Lord á höll, þannig að spurning hvort að þetta hafi verið vita fyrirfram. Þá fá SCO að banna og vernda einn. Sjáum það þarna að Svalarnir eru með, já, líklega það sem að þeir ætla að spila. Hún er að velja það inn Já, og lítur út fyrir það. Human Torch er tekin út, ekki skrítið bann miðað við hvernig metan hefur verið spiluð. Hann er virkilega sterkur og
ef að þú ert betri Torsten þá vinnur ef þú ert lélegri þá taparu, þannig að Já, þannig er bara dálítið svona, Mercy Jóras eitt hún að dressa 5 í 1. akkurat, nákvæmlega svo leys. Já, Já, Cloak er akkurat. protected, áhugavert, ekki hetja sem að er mikið, já, Emma Frost, Já, það make a já, sense. það er hetja sem að mjög margir eru, já, ekki hrifnir af, En vinsæl að spila samt. mjög vinsæli Þannig spila, að- já, Það make a sense að velja hana til að vernda já, þetta. Psylocke aftur með betri, hefur verið með sterkari dúlestum í leiknum en svo sem aðeins minka núna eftir season, átti að fá smávægileg nörf en Það er alltaf svona áhugavert að sjá hvað fyrstu pick og verðun er fyrir fyrsta leika því að þið viti ekki alveg hvað þeir eru að fara út í. já, þú ert að renna svolítið blind út í sjóun og verður bara að giska á að þú sért að gera rétt. Já, er þetta ekki Luna? Jú, Já, algengasta bannið bara, já, í Já, leiknum næstu. ok. Hún er svo rosalega sterk. Það reyndar fekk smávægilegt nörf núna en Luna Loki baklínan hefur verið svo sterkasta. Já. Og hvað annan? Þetta er Ultron, Ultron. sem er vandaður af SCO, en það sjáu það þeir eru með Akkurat. einmitt Ultron spilara hjá sér. Það er að ég áður þekktur sem Sektor, heitir hún Ares í leiknum. Það er Iron. vandaður Iron Man. Stillæg. Já, hann Raxion er mjög mikill Iron Man spilari, þannig að Já. það er ekki skrítið. En svo sem spurning hvort að, og Captain America, já, Captain America. hann er, já, getur verið óþólandi, þannig að það er, Var alltaf svona mörg bönn? Ég náttúrulega, jú, það voru 3 Ja, bönn. það voru bara 2, jú, Er var það ekki ekki? 2, Í season 1 það voru bara 2 bönn. jú, og bara, fegst bara venda 1 og banna 2. Akkurat. Já. Mér finnst þetta skringilega mikið Þetta með er því full sensta mikið, já. season. Og Spider-Man bannaði líka. Spider-Man bannaður, já, Ok. hetja sem fær ekki mikla ást, en I'm not judging. enda er það líka bara svona svolítið erfitt að spila á móti góðum Spider-Man. Já, Þú er svolítið varnarlaus. akkurat. Þá sjáum við hvað þeir eru að velja sér. Já, Já, fáum triple support frá svölunum sem er án efa, já, ef þú ert ekki með triple support sjálfur þá ertu svolítið að hlaupa á vegg. Það er mjög erfitt við að eiga, sérstaklega það sem að Ultron hefur virkilega mikið möguleik á skaða. Hann veldur rosalega miklum skaða sem og nei, þeir eru ekki með, nei, breyttu, þeir eru með 2 núna. já. Vert að nefna Raxion akkurat hjá svölunum er hlaupliði. Þannig að þetta verður spennandi að sjá hvernig hann vinnur með liðinu. Já, áhugavert að velja Black Widow, nei, já, The battle starts in 5, Andúriel fer yfir á Mantis 3, sem að sömuleiðis með Ultron er virkilega capture the mission area. já, mikill skaði sem að er mögulegur á Mantis sömuleiðis og auðvitað damage boostið sem hún hefur getur hjálpað liðinu heilan helling. Já. Patrekur Máni byrjar að pota og smá tjekkarnar frá Rinse. Denso kemur sér fyrir á punktinu, Frankie Boxing tekur út Trolli strax sem fær restið þarna frá bógahesti. SJO er þetta með öll yfirrað á punktinum núna og svolítið fastir í tjókinu svalarnir. Spurning hvað er gera, hvort það er bakki aðeins eða reyna að koma sér inn, reyna að finna einhverja opnun áður en að þeir ákveða að láta vaða og núna kippir Funky Microwave inn. Tekur mikið skaða þarna skuldur. Risa stórt þarna hjá Frankie Boxing, nær hann þeim út af, nær öðrum þeirra út af sem er meira en nóg að þessu sinni. Trollist þar þurft að nota flætið sitt og er tekin út af Ares strax. Patrekur Máni í miklum vanda þarna, er tekin út af Denso. Það er erfitt að komast í gegnum tjókið þegar Frankie Boxing er bara við hurðina. Já, og einmitt, þetta er Angela, nýja hetjan okkar. Hún getur flogið eins og hún vill og svo getur hún nota spjótið sitt og stungið í gegnum og ýttir þangað sem að hún vill að þú farir eins og þarna, þá út af mappinu. Já,
Reynsir tekur út báðir supportarnir dánir, allir þrír núna. Hún að falla svalarnir einn á eftir öðrum. Við erum Half of the mission area. Keep going. ekki mikið þetta að segja. Reynsir með virkilega gott play hérna á Phoenix. Reiknuðu líklega með Iron Man og fóru á Phoenix sem hitscan. Og sé að Bogarhaustin skiptir hér yfir í Jeff frá Rocket. Það er ekki mikið spil af Jeff, hef ég heyrt. Nei, hann aðeins að koma inn núna. Hann lítur miklu betur og kemur út hérna frá Frankie Boxing. Það helling af meðlumum minni í þetta, en hvar follow-upið frá liðinu? Voli með góðan hérna vegg, Invisible Wall með Invisible Woman. Funky Microwave komið út til sitt, lítur út fyrir að vilja íta inn hérna þegar þeir eru að elta með honum, notar út til sitt, með Andúriel í augsín, ætlar ekki að ná honum niður. Reynsir tekur út Draxion einhvern veginn á meðan, Reynsir með annan og Trollings, Thunder þá tekur út Voli og þetta allt að falla fyrir SCO. Hægt og rólega tekar þetta upp í 100%. Og þeir ná ekki að snerta síns með, þeir fara inn í spán hjá sölunum SCO. Þetta var, ég bara hreinlega ekki viss hvort það hefði komið killsvala megin. Ekki svo ég sá til. Nei. Þarna fáum við staðfestingu á því emitt. En við höfum líka séð mörg lið sem taka smá warm-up, svona Fyrsta mappið, já, fyrsti leikur, fyrsta mapp, fyrsta round, það er ekki hægt að 30 seconds before lesa neitt í þetta. get ready. Bara ekki neitt hjá hvoru liðinu raun og veru. Þetta menn að koma sér í gang og svona fá tilfinningun í puttana. Þó við vitum alveg að SCO eru mjög sterkt lið Jú, og svoleiðis, ég meina, þetta nú bara fyrsta mappið. The battle starts in 5, skipta yfir á 3, Adam Warlock af Cloak and Dagger og Raxion komin yfir á to the mission area. Iron Manin sinn. I prefer teams of 4, but I can make this work. Bókahesturinn alveg að fá ult á Jeff. Spurning hver gerir með það? Það ekkert sem andstæðingarnir hafa við Strange ultinu hérna frá Trollix. Eða Trolli. Fyndur Frankie Boxing stendur bara inn á svölunum, chillar. Líður eftir skotmarki. Tekst það ekki að þessu sinni. Reynsir tekur út Raxion hérna á meðan kemur ulti frá Trolli. Nær hann einhverjum nær hellinga meðlum með minni. En hvar follow-upið? Bókahestur notar Jeff ultið. Gleipir þá nokkra, ætlar að fara með þá í burtu, nær 4 meðlimum andstæðingarna en kemur þeim ekki út af mappinu. Það er nú aðeins svo margir þarna sem gætu flogið, sagði ég. Funky Microwave tekur út Denso sem var með ult, vel gert, en Ares tekur út 3 á sama tíma. Reynsir með sína 2. Þvílíkt klína hjá SCO. Virkilega snirtilegt það sem af hjá SCO. Tíma eru að Patrikur Máni reyna að koma sér inn. Sjáum það Frankie Boxing að bíða á flankinu, ætlar að ná einhverjum, ætlar að ná emmu þarna. Funky Microwave tekst það ekki, sem betur fyrir svalan, fer aftur inn, með út. Þeir eru allir þarna grúpaðir, spurning hvort það kom ekki bara út hérna beint. Emmi gerir það. Voli þarf að nota ultið sitt á Invisible Woman til þess að reyna að bjarga þeim. Hann nær að halda þeim á lífi. Lætur, kemur í veg fyrir SCO, ná að íta meir inn. Einn fjall hjá SCO allavega. Þetta En svo taka virkilega mikið skada þarna. Að fá ótrúlega mikið í bæði support-ultin sem voru í boði hjá SCO koma út hérna. Ares og Andúriel til þess að halda Denso og liðinu sínu á lífi. Núna þurfa killin að koma hjá SCO. Fjárfestingin komin. Hér komuðu og Reynsir alveg bara óstöðvandi. Sker eins og heitir hnífur í gegnum smjör þarna. Voli skiptir yfir á Ultron. Það hennar team-up-ability með Raxion. Patrikur Máni með út, reynir að koma sér inn fyrir að bakka. Gott ultimate þarna hjá Denso sem tekur Patrik Mána út í ultinu. Vel gert bókahesturinn á fiskinum. Rosalega góð búbla þarna hjá Denso sem hann nær að halda sér á lífi. Nær eingöngu Andúriel inn í þetta, náður að
náður að drepa Andúriel fyrir það, nei, sýnist ekki. Kemur út frá trolli, nær einum. Ares bara með þetta. Revive frá Thunderthor er uppi, heldur öllum. Það kemur í veg fyrir einhver deyra og kemur hún strax aftur. Og þetta sagan. Þetta náttúrulega bratt fjall fyrir svalana að klifra. Já, sýnist það. Og svona eins og okkur grunaði þetta fyrir leik. Þetta að spilast svolítið svipað. En núna eru liðin komið með smá tilfinningu fyrir hvort öðru. Spurning hvort að svalarnir geti eitthvað breytt bönnum og vendunum hjá sér. Já, aðeins farið að finna fyrir hvað SEO að gera. Já. Kannski hægt að fara á hinn fótinn og sjá hvað þau geta fundið fyrir. Einmitt. Það þarf að reyna að koma andstæðingunum í mondastöðu og kannski hafa tilfinningu fyrir einmitt núna eins og runnu blint í sjóin með bönnin í fyrsta mappinu. Núna hafa þeir miklu betri hugmyndum. Herðu, ok, Franki, þú færð ekki að fljúa eins og vilt núna lengur. Vængirnir klipptir af og niður á jörðina með þig til dæmis. Ég ætla ekki ímynda mér að það sé að fara að gerast. Já. Bara frekar hratt, sko. Ares á Ultron er support player og ég held að hann hafi verið með bara flestu final hitsin og eftir kannski reynsi. Það er eitthvað sem að býður þetta 3 support strategistar bjóðu upp á. Já. Að það eru 3 sem geta hílað og þá er minni ábyrgð á einhverjum einum til þess að halda liðin og lífi, þá dreifist álagi meira og þá fær það að gera þessu vilt eins og Ares sýndi. Já, það er náttúrulega svakalega erfitt, við erum að horfa á svalana sem er lið sem kom inn bara í seinasta sísón og kannski hefur bara verið svona áhugamanna hópur sem er að koma inn og spila á móti liði sem búið að spila í mörg sísons í Overwatch saman. 6 seasons. Jú. Með svona flesta þessa spilara, kannski alla skilja búið að vera að breytast og eitthvað svona, en svona kjarnin, það bil svo sami í gegnum þetta allt saman, þannig að það er smá erfitt fyrir svona nýtt lið að vera að fara á móti bara svona risa. Þetta er smá Davíð og Goliat. Já, þetta er það. Og einmitt eins og kemur inn á þá eru þó að Marvel Rivals er tiltölulega nýr leikur og allt það, að þá eru samt þessi strákar búin að spila Hero Shooters í næstu í 10 ár síðan Overwatch kom út 2016. Akkurat. Þá eru þessi strákar búin að vera að spila bara mjög reglulega og ef ekki bara saman í liði Andúriel, Thunderthor, Franki sem eru uppistaðan að þessu liði. Svoleiðis að það er svolítið stórt fjall að klífa svona. Það er það. En það þýðir ekkert að öll vonir úti, það er alltaf hægt að finna sér í gönguskó og taka prikinn og labba hennar. Það verður að reyna til þess þeir mættir. Við erum að fara á X-Guard payload sem er sem sagt konvoi sem er þá einmitt eins og escort í Overwatch. Það er ekki punktum sem þú þarft að ná, heldur fer vagnin beint af stað. Já, það er konvoi sem þú ert að labba með, basically. Já, þetta heitir konvoi í staðin fyrir payload. Af því að payload, þá ertu með einhver goods á því, það er eitthvað sem einhver vill, en þetta er bara svona fyllt, gerir það fyrir. Já, þetta er bara, þetta er raun og veru sama format og escort. Akkurat. Liðin eru ready, þá bara förum við inn í face-ið. Já, ég er tilbúin fyrir það. Sjáum hvort það verði ekki örugglega einhverjar tilfæringar hjá allavega svölunum sem að hafa harma hefna. Já, ég býst við að það verði dálítil breyting á bönnum hjá þeim. Já. Örugglega. Spurning SEO gæti alveg breytt bönnum líka. Jú, algjörlega. Ég veit ekki hvort að það muni hafa mikil áhrif, þær breytingar fyrir þá, en sjáum til. Þeir svona leika sér að því að velja. Já, Dúkkan er komin inn í staðinn fyrir Andúriel hjá SEO. Akkurat, breytingar hjá SEO. Og það er Hulk aftur strax frá SEO. Það á að
taka hann út. Greinilega er það fyrirfram ákveðið. Það er greinilega hetja sem þeir vilja ekki þurfa að lenda á móti. Nei, og mögulega hvort að það hafi eitthvað með hver er að spila hana, Denso. Ég þekki það ekki. Þeir sleppa því að banna og taka vernda Ultron, þar fór það. Ares heldur að fara að venda núna Lúnu, ok, þetta make a sense fyrir mér. þeir eru að breyta, þeir eru að hagraða hvernig þeir eru að gera þetta og hérna kemur Angela sömuleiðis, þeir eru Þurfum ekki að vera hissa yfir þessu. nei, alls ekki. Human Torch, jú, Skiljanlegt bara svona. miða við styrkleika hans og kannski er engin spilari í liði SJO sem að kann að spila Torch og þá er alveg skott að losna við hann. Já. Og Dúkan fær sína heittelskuðu Magic, hann og Emma Frost aftur. Já. Þá kemur seinasta bann. Það er Mantis. Já. Ekkert triple support Mantis upp á borðinu. Núna endar fór Andúri út og það er fiskurinn, Það er bannað Jeff. hákallinn. The right heroes could make all the Það er difference. bannað Jeff. Herru, Já. þá þarf bói hesturinn bara að spila Rocket Jep. og díla við það. Ha, Sorgarfréttir fyrir alla sem að elska að horfa á sæta litla hákarlinn okkar. já, því miður ekki þessu sinni. En kemur mér nú ekki á óvart að Frankie Boxing vilur hérna Dr. Strange. Nei, Er það ekki bara venjulega second pick hjá honum? jú, Þú veist, þetta er nýheiti þannig að já, já, en annars vaninn. eins mikið og ég veit þá hefur hann mest spilað Dr. Strange frá útgáfuleiksins. Já, They'll be coming in 30 seconds. Stay strong. Sáum að bæði liður þá með örlítið hefðbundnari uppstillingar með tvo vanguard, tvo duelist, tvo strategist sem hefur verið hefðbundnasta á eftir þremur á strategist. The battle starts Já. in 5, 4, 3, 2, sjáum Denso hérna á high ground. Captain America. Já, við fáum kannski ekki Jeff en við fáum Jeff hérna á hægri hendi hjá Funky Microwave í staðinn. Kemur nær Frankie Boxing þarna, geta þeir fylgtu sættir, gera það þarna, virkilega vel gert, fyrsta pikk þarna hjá Funky Microwave, núna þurfa þeir að halla sér á framfótinn, ná fleirum, refstaðum þarna fyrir þetta, Dúkan er aðeins og framalega líka, nýta sér þetta og ná meiri tökum á mappinu, þar sem að þeir eru, já, ekki með mjög góða mappstaðsetningu þarna niðri, þeir eru hafa high-groundið SJO ennþá, sem er ekki staðið sem þú vilt vera í fyrir svalana. Þetta er sjú bakkar aðeins fyrir eitt horn. Það var undir álagi. Virkilega vel gert þarna, Funky Microwave og Patrikur og þarna kemur það sem við vorum að bíða eftir frá svölunum, kemur nýta sér opnurinn og þarna virkilega vel gert. Þeir þurfa bara að elta þá uppi, ekkert leyfa þeim að koma spurt. Nei, ná sem stakkars. En Sætta sig við þetta í bili, muna hafa þeir á punktinum strákar, ekki leyfa punktinum að stoppa. það er flott að sína þá íta svona langt fram. Að bara, Ares er búinn að disconnect. Erum við ekki að Við fara erum í pás? miðju fæti Já. og það eru aðeins spilarar sem geta pása leikinn. Þannig að við býðum eftir að þessi fætt klárist og fáum þá líklega pásu fyrir Ares. Kemur út hérna frá spölunum, Patrik og Máni er með þá í siktinu, nær Frankie Boxing ekki inn í þetta hérna, virkilega góður sköldur hérna hjá Frankie Boxing en punkturinn er alveg að vera komin alla leið. Það er bara nýflugan hérna á punktinum. Ares er komin aftur, ok, þá höldum við áfram. Það er kannski fínt að nefna líka að Ares er á herra pingi en allir aðrir í lobbyinu. Já, Ég veit nú ekki hver ástæða þessi er. nei, hvort hann sé með lélegt net eða hvort hann sé hreinlega
stattur einhvers staðar annars staðar í heiminum heldur en við. Það spurning hvort að leikmenn veit ekki af því að þeir geta Thunder Thor pásað. datt út núna. Það má skrifa til þeirra að þeir hafa kraftinn til þess að pása. Það eru eingöngu leikmenn sem geta pásað. Þannig að það alveg sniðugt fyrir þann sem hér inni að skrifa það til þeirra. Þá maður gæti verið eitthvað netvesen þarna einmitt af því að Thunder Thor Ares komin aftur inn og Thunder Thor dettur út. Kemur út hérna frá Denso og þeir eru hvergi næri hættir þó þau sé einu ferði. Kemur út þarna líka frá Frankie Boxing. Ná þarna að vinna fætið 5 á móti 6 og Thunder Thor dottinn aftur inn. Spurning hvort það leikur þessi með eitthvað vesen eða hvað. Þetta flott allavega hjá SEO hérna, allavega þeir eru komnir inn með sýnist þeir allir, Thunder Thor allavega að hrefi sig. Það lofa góðu. Og sjáum það sömulegis að heldur hann últsertinu þannig að honum ekki refsað fyrir þetta eins og til dæmis í öðrum leikjum. Já. Sem helviti hart þegar þú lendir í netvesinu og missir allt últmitsert á ögusundu. Og mér sýnist Svalnir vera að byrja að bóta áfram. Við erum með 5 ultimate. Núna þarf að vera búinir ákveða strákar hver nota hvað, hvenar. Dúkkan byrjar Dúkkan fyrstur, Trolli svarar, Vóli líka sömuleiðis, kannski vantaði smá hann upp á samskiptin hjá þeim, ekki nota bæði supportúllin á sama tíma. Patrik og Máni núna líka og Reynsey hjá SPO. Og Ares tekur út 2, Patrik Mána og ganga Bergsers gangi hérna í gegnum lið Svalana. Bógahesturinn seitt með sitt ultimate þarna. Það bara ítt þeim inn í spawn, hingað og ekki lengra, segja SCO. Skiptir ekki máli hvort þið disconnectum eða ekki, við ætlum bara að halda ykkur í skefjum. Já, þið verðið bara þarna og sjáum að útinn að koma upp núna hjá SCO. Það gæti verið stór bæt fyrir þá sem að taka smá potskaða þarna. Ekkert sem að Ares og Thunder Thor ráða ekki við. Reynsey tekur út Patrik Mánarna óheppinn að deyja í njútra áður en að svona raunverulega var búið að rífa í gikkinn öðru hvoru megin. Já, núna bara búið að stoppa þau dálítið áður en þau hvað að byrja í rauninni. Núna þarf bara að rígrúpa en það kemur Frankie Boxing. Með ultimate og eftirfylgnin frá liðinu upp á 10. Það líka, það svo erfitt að stoppa momentumið. Þú búinn að vera að íta, svo lendur í einu svona choke. Já. Þá ertu bara fastur. Já, það bara... engin leið fyrir því til að komast framhjá. Nei, og kostar þig oftar en ekki allt of mörg ultimate. Kemur reynda þarna fyrsta pikkið á dúkkuna sem var framalega, var alveg að fá út. Mögulega hvort það hafi eitthvað haft áhrif. Reynsey svarar þarna reyndar. Þessu svaklega lágir, þetta að takast hjá Svölunum. Já, fengi Microwave með gott út þarna. Kemur út restið frá Ares, spurning hversu mörgum hann að halda á lífi. Thunder Thor með Fate of Both Worlds þarna á Lúnu. Lúna þarf að deyja, virkilega vel gert þarna hjá Raxion sem fylgir þessu eftir. Ætti að vera nóg hérna fyrir Svalana svo lengi sem að Denso nær ekki að lifa eða þarf að bakka. Captain America hálfgerð svona mýfluga þegar þú ert að reyna að drepa. Hann hleypur og skoppar og hoppar í kringum þig og þú einhvern veginn hittir hann aldrei. Þú ert alltaf að slá í loft. Já, maður fengi Microwave vill vera framalega, vel gett þarna að taka plásið, ekki leifa SCO að komast inn í það. Neyði Thunder Thor þarna í ultimate, dúkkast sömuleiðis nota sitt, Vóli svara með sínu Fate of Both Worlds, núna þurfa að koma að pikka einhverstað risastór damage þarna frá Reynsey, næri ekki að drepa neitt reyndar. Dúkkan tekur út Trolli, bógahesturinn með Amplifier, það gerir bara ekkert að þessu sinni þar sem að skaðinn var of mikill frá SCO. Og tíminn, naumur. Þetta 67 metrar. Náðu fyrsta punktinum, þannig að þetta vel haldanlegt ef við slettum, eða svona, já, notum ekki mjög góð íslensku. Ekki mjög góð íslensku. Ég er ekki mjög hrifinn af þessu hjá Svölunum að vera bara með einn vangard. Ég skil 3 strategistana en þú ert bara svo veikur fyrir
í svona, hvað séu, löngum útregnum teamfights með einn tank þar sem að sustainið hinum einn bara miklu meira og það að sýna sig að já, þeir þurfa á því að halda að fætarnir gangi örlítið hraðar fyrir sig fyrir svalana en SEO nær pikkunum á undan eða þá að draga fætin út þannig að ability og annað eru búin hjá svölunum. Akkurat. Það ekki svo sem ekki nógu mikið til fyrir Hero Picks og komps í þessum leik. Eina sem ég veit frá því að ég spilaði en leik er að ég þoli ekki Black Panther. Já. Hann má gjöra svo vel og bara ekki vera í leiknum. Bara algjörlega. Ég get alveg tekið undir það sem strategisti þá er það heitið sem er ekki miklu uppáldi. Nei, við sjáum að Frankie Boxing er komin yfir á Þór. Já. Sýnist með Froskahamarinn, áhugavert. Skemmtilegt ljóðið sem kemur í þessu, þannig að þú þarft að spila hennan karakter. Já. Kemur froskaljóð í hvert skipti sem hann hittir einhvern. Sjá munin þarna núna hjá SEO og svölunum. Svalarnir eru strax tilbúinir að bakka og gefa eftir þetta svæði sem SEO stóðu í svo lengi þrátt fyrir þeir væru að missa liðsmenn. Það er spurning hvort þeir voru aðeins svo fljótur á sig að bakka fyrir horn. Já. En þetta var mikið pressa frá og Ares kominn strax með ultimate á Ultron og þeir eru bara sitjandi endur alltaf fyrir hann. Þetta er ekki mikið hægt að gera mót þessu þegar þeir eru komnir. Nei, alls ekki. Og það er bara eldan og eldan og eldan. Já, þú ert ekki að fara neitt. Þannig að Já, ok, það er bara svoleiðis. Fully committed. Og liðið hans nær punktinum á meðan, þannig að þó hann degi fyrir þetta, þá skiptir það engu máli fyrir hans lið og 5 mínútur á klukkunni og ekki mikil vegalengd sem að SEO eftir að fara hérna. Komin 25 metra en Svalarnir eru með ultimate, Trollið deyr þarna með Moonlight ultimate, óheppileg tímasetning, akkurat ultimate sem þeir hefðu vilja geta nota núna. Bógahesturinn þarf að nota sitt ultimate strax leið og hann fær það. Voli svarar með sínu þarna Thunderthor sömu leiðis, ætti ekkert að deyja núna þegar lúnurnar eru báðar búin að nýta Q. Já. Ares núna fylgir eftir Thunderthor virkilega lágur þarna, Frankie Boxing deyr, hvað geta þeir gert núna? Denso með ultimate nær ekki miklu inn í þetta, nær bara einfallega nóg og er bara að ýta þeim alla leið inn í það sem hann vill hafa þá, sem er langt frá punktinum. Akkurat. Við erum þá á leiðinni í map númer 3. MVP Ares á Ultron aftur. Ég er nú ekki hissið yfir því að sjá þarna það sem hann rakkaði niður bara einhverja tvo. Já, og með ultimate það sem hann leit út fyrir að vera innan við mínútu á attackinu. Já. Það er erfitt við að eiga eins og við fáum staðfest hér Reinse og Ares með þessi final hit sem eru svo ótrúlega mikilvæg. Já, en þetta var allavega framför hjá svölunum í byrjun upp á þessum apps. Já, 100%. náðu fyrsta punktinum og eru svona kannski búin að gera sér aðeins meira grein fyrir hvað þeir vilja spila og á móti hvers konar andstæðingum þeir eru. Já. Og bara setja aðeins meiri pressu. Það er í rauninni ekkert annað en að bara ýta áfram. Já. Og gefa SEO bara þeirra eigin meðal ef maður segir það. Já, algjörlega eins og þarna á vörninni á að gefa eftir allt. Þú átt þetta pláss sem varnarliðið. Þú færð að stilla upp nákvæmlega eins og þú vilt, þar sem þú vilt og að vera tilbúin að gefa þetta allt eftir á fyrstu sekundunum af því að einn Þór hoppar inn í liðið, þá á það bara að vera hei strákar, skjótum hann, látum hann bakka út úr okkur eða allavega, höldum saman, ekki að því leið og einn byrjar að bakka þá verða hinir að bakka með honum af því að þá annars splittast liðið upp og það er líklegast bara, vissu þeir ekki alveg hvernig það átt að bregðast við? Byggstu ekki við þessu? Já. Að fá Þór beint í andlitið? Það er erfitt. Það er líka að geta haldið haus í svona aðstæðum er meira en að segja það. Já,
þú færið Frankie Boxing í andlitið á Þór, ég held að ég myndi allavega ekki bara standa þarna. Nei, það er, já, þú þarft að hafa, já, þú þarft að þora að standa í honum og treysta á að liði hjálpi þér. Það er svolítið, já. Já, en við allavega fáum að sjá liðin aðeins svona vinna aftur á móti hvort öðru þegar að rándin eru búin og við förum í double-ílim. Þannig þú veist, já, það verður gaman að sjá ef að einhver liðin fara aftur á móti hvort öðru. Já, við gætum þetta fengið endurtekningar á einhverjum af deildarleikjunum í úrslitunum sem að gefur sögulínunni alltaf, það er svo gaman að sjá hvernig liðin bregðast við í seinni leiknum. Já, það er alltaf, mér finnst allavega miklu skemmtilegra þegar liðin fá að keppa oftar en einu sinni á móti hvort öðru. Já. Því að þeir fá að læra og fá aðeins að vinna yfir tímabilið. Já, og að hafa, 4 leikja tímabil þá ertu eiginlega bara rétt að komast í gang og svo Akkurat. Það hentar stóru strákunum eins og í SEO miklu betur að þurfa ekki að koma sér í gang. Já, það gerir það. Það var bara spurning hvað velja svalarnir. Já. Þannig að við bara bíðum eftir því. Já. Kannski tölum að það er leikur á eftir. Jú. Það er nú þitt lið sem er að keppa. Jötun á móti Grindavík. Já. Klukkan 8. Það er Klindar. Já. Domination. Nýja. Það er sem sagt ekki Convergence, það er Domination sem er King of the Hill. Ég fatta það núna. Já, ok. Þá fáum við annað King of the Hill eða Control eða hvað þú vilt. Má það yfirleitt? Það eru bara 3 mapptýpur í leiknum þannig að það er svolítið erfitt að ég veit ekki, ég man ekki hvernig reglurnar. Í Overwatch er það öðruvísi af því að mapptýpurnar eru þetta svo margar en þegar við erum bara með 3 mapptýpur og mögulega 5 upp að þá Já, ég er nú að erfitt. lista bara rétt á þann sko. En það gæti verið að þetta sé akkurat eins og þú segir. Síðan þá yfir Þetta er auðvitað fyrsta líka mappið í Marvel Rivals það sem að má velja mapp. Þetta var auðvitað automatist síðast. En þetta er Óheimilt er að velja sama borð oftar en einu sinni. Óheimilt er að velja sömu tegund borðs oftar en einu sinni. En þeir eru náttúrulega að velja þetta í Þeir eru auðvitað ekki að velja, já. Þannig að það er allt í lagi. Og þetta er með að mínum að þið leiðilegri möppum í leiknum. Þannig að það er gaman að sjá hvernig þetta er, þetta er risastórt fyrir Control Map eða Domination en samt eru eiginlega bara ein leið. Þú verður bara að labba í gegnum tjókið sem er bara risastórt tjók inn í spáni. Þannig að liðið sem næri yfir það á punktinum er búið að setja sig upp fyrir árangur bara strax leið og það nær fyrstu yfirráðum á punktinum sem er svolítið erfitt. Svolítið erfitt. Það er alveg spurning, sko, kannski er þetta mapp sem að svölunum líði þægilega á. Já. Ég veit ekki, ég meina með við hvað þeir áttu erfitt með að fara gegnum chokes áðan á báðum möppum sem voru. Já. Þá veit ég ekki hve vel það mun ganga, en ef þeir ná í gegnum það, kannski er hvernig þeir spila hendar vel á svoleiðis. Já, eða eru bara með einhverja lausnir sem að ég hef ekki spilað þetta mapp það oft en það er, ekki minn tepolli. Nei. Alls ekki. En liðin eru ready þannig að við erum bara á leiðinni inn í Klindar. Og inn í Banpick, það er spurning. Já, Ultron, please. Ég veit ekki. Ég myndi búast við því, en það er spurning hvort að þá sé vandamálið, hvort eru þeir að banna Ultron fyrst eða eru þeir að banna nýju karakterina sem að Franklin Já, er það Angela, er það Ultron, er það, Hvað er meira vægi í rauninni? Hvað er erfiðara? Það er alltaf spurningin, sá líka hérna Andúriel og Graceful Idiot eru komnir inn. Já. Þá byrjum við að banna svalarnir. Það er höll. Þannig að þá hafa SEO alltaf möguleikan á því að vernda Ultron. Já. Við sjáum hvað SEO ætlar að banna fyrst. Hvað ætlar Thunder Thor að gera? Það er Emma Frost. Var að valdaði miklum leiðindum á síðasta mappi þannig að það er ekki
ekki Kemur- skrítið. Nei, það kemur ekki á óvart. Þeir Svalirnir voru að gera góða hluti. Já, og Angela núna, þeim er sama Ultron, þeir skipta, áðan var það Ultron, nú er það Angela sem er fyrir valinu og Hákallinn okkar litli besti sem er verndaður af svölunum. Þá líklega styrir að fara að fá að sjá Jeff aftur. Já, og ekki spurning hvort að SJO viti af nýja tímappinu að því að Storm, ef þú ultar Jeff inn í Stormult að þá er það bara ótrúlega erfitt. Þá étur Hákallinn alla inn í kurjubilum sem að Storm býr til, þannig að þú getur ekki hreyft eins þannig að þú kemst ekki út úr þessu og þetta er ótrúlega erfitt við að eiga. Enda 2 ultimate í einu. Já, akkurat. Þú ert að selja dýrt. Já, en það er Magic, ekki Ultron. Já. Og Það er dúkkan, greið, greið. Og hvernig er SJO að banna? Magneto. Magneto. Venda Venom. Venom. Ok, Þeir eru að biðja þá að banna Ultron en þeir ætla bara ekki að gera það. Já, Þeir eru að augra þeim en spurning hvað Aresi færi út af, hvernig Já. tala ég? akkurat. Það hlaut að vera. Ég er smá hrædd við þessu búið að vernda Venom. Ég veit ekki alveg hvað. Það er þeir Venom eru að plana. og Angela er mjög erfitt við að eiga ef þeir dæfa allir í einu og sem betur fer þeirra vegna þá er Magic allavega ekki með þeim. Akkurat. Það Luna sem er fínt. Ok, taka út spurning hvort að, já, Reinsi er ekki inn á en taka samt út Phoenix og Thing. Ok. Pick your hero. Já, Or villain. Það er I'm not full judging. dive hjá SJO og öllum líkindum. kemur kannski ekki óvart með hvað þeir eru að setja miklu pressu. Já, Það er bara verið að íta áfram og áfram. já, algjörlega. En það er Venom pick hjá svölunum líka Já, á móti Denso, Funky Microwave. spurning hvað þeir eru hreinlega að pæla hérna SJO. Það er Thunderthor komin og Jeff líka. Já. Það sem þið get ég líka. Spurningarna Graceful Idiot er á Doctor Strange. Þeir eru með 3 Before you attack, get ready. Vanguard SJO núna. Akkurat. Mjög áhugavert. Dúkkan komin á Psylocke sem að á þá að aðstóða í dæfinu hjá Frankie og Denso. Svo erum við að sjá Star-Lord líka hjá svölunum. Patrik og Máni spilaði virkilega mikið Star-Lord á síðasta tímabili. Ekkert To the mission area. Það var reyndar áhugavert í fyrsta leiknum þeirra að þá einhvern veginn, það var alltaf verið að banna Já, Star-Lord áður en þeir spiluðu. já. Það var einhver sem að greinilega kíkt á prófælinn. Góða prófæla, já. Testurinn eru prófælarnir auðvitað opnir hjá okkur í öllum mótum. Það er ekki hægt að fela svoleiðis. Það er líka búið að breyta á hvernig overviewð er hjá Marvel Rivals. Núna er hægt að alltaf sjá mest spiluðu efstu 3. Já, Það var ekki fyrir föstudaginn. nei. En þetta er byrjað. Þetta er byrjað. Frankie Boxing er að taka virkilega mikinn skada þarna. Þeir koma honum út í hotn, hann verður að reyna að verjast þarna. Næra fljúa í burtu einhvern veginn. Dúkkan tekur út bogahestinn, Psylocke að gera það sem hún á að gera. Valda usla í baklínunni, mjög erfið við að eiga. Er þetta tekin út þarna á Patrik og Mána. Velger kemur þeim til aðstoðar en á sama tíma er Graceful Idiot að ganga í gegnum liðið þeirra. Denso og gera það sem hann vill, hist og her í baklínunni. Og ætti fyrst að kappa fara til SJO eða hvað. Patrik og Mána klóri bakkan þarna. Lítið sem hann getur gert einn reyndar, er með bogahestin með sér. Bogahesturinn er í vandastattur. Andúri Frankie Boxing reyndar varða er á honum þarna. Það er bara allir að hlaupa í alla. einhvern veginn. Já, þetta er svolítið kaotist núna hjá SJO sem að hentar oftar betri liðum, eða betri einstaklingsspilurum að búa til kaos og láta í raun og veru minna treysta á liðspilun og meira á einstaklingana að vinna einvíi sem þeir búa til sjálfur, hist og her. Patrik og Máni tegur hann út Frankie Boxing aðeins og ákveðin þetta mögulega.
kemur út Heyrðu, hellingur Andúríel af er búin að- ultimatum hérna. Bógahesturinn tekur, ætlar að taka með sér, gerir það. Frankie Boxing flýgur á Fengi Microwave. Andúríel er ekki komin inn ennþá. Fengi Microwave er að gera allt sem hann getur til þess að reyna að halda sér á lífi, teksta einhvern veginn þarna. Ná að snúa punktinu við, virkilega vel gert. Þessi og auðvitað einu færri reyndar, en Núna enga síður. væri til dæmis tíminn til þess að pása. Já. Það aftur, við minnum á að það eru spilararnir sem að hafa völdin til þess, ekki við. En það þarf að gera þegar það er ekki teamfight í gangi. Já, og þarna var tækifæri fyrir SJO til þess að pása leikinn. Þeim er kannski bara sama. Já, mögulega, kemur hann út með frá Frankie Boxing Þeir þurftu eftir fylgnin. álegin meðan þeir mátti eitt spila, þeir bara koma inn, vaða yfir svalana. Já, Þetta lítur ekki vel út, þeir ná ekki að lifa mikið lengur. ná að kaupa sér örlitlar prósentur þarna í viðbót, koma sér upp í 40. Andúríel komin aftur inn. Kannski fínt, verðt að minnast á aftur bara. Þá sem eru að horfa, sem eru kannski að taka þátt í þessari keppni, það stendur í reglunum að spilarar hafa völdin til þess að pása í leikjum og að það má ekki gera það í teamfighti og þarf að vera þegar það er ekki teamfighti. Thunderthor með Jeff út. Hvað nær hann þarna? Hann er með Nær og báða tankana þarna inn í. Fellur enda fyrir það. Er restaður af Andúríel með Recon og Raxion með ultimate þarna á Storm, nær dúkkunni, nær einhverju meiru. Venom út þarna frá Denso, Andúríel með Amplifierinn til þess að reyna að gefa sínu liði örlítinn auka brott sem að virðist hafa dugað. Og fyrsta rándið er búið. Kom smá svar hérna frá sölunum, annað en á fyrsta mappi. Þetta var flott switch up hjá þeim. Það er að segja, menn ég að flippa pointinu eftir þetta fight. Þeir náðu vel á móti SJO fyrir þetta eina fight. Og svo það er erfitt að halda þessu uppi þegar SJO eru með svona svakalega pressu. Já, Þeir eru með svakalega pressu. Það er ekkert allir sem að geta haldið uppi við það. nei, það er erfitt að halda sig við leikplan og annað þegar að þú settur undir svona virkilega mikla pressu. Þeir ýta þér í mistök sem þú vilt ekki vera að gera, neyðist til þess að gera sem viðbrögð við því sem að andstæðingurinn gerir. Það er 2, 1. All you need to do is capture the mission area. Got it? Hlaupum við af stað eða fljúum ef við erum Denso eða Frankie Boxing afsakið. SJO eru fyrr inn á punkt. Denso er að leita sér að skotmarki. Frankie Boxing sömuleiðis eru komnir þarna inn á Raxion sem er í vandastattur, fær aðstoð þarna frá strategístunum sínum, fær heal. Fengi Microwave í framlínu taka virkilega mikinn skaða, þarf að bakka þarna aðeins, ná að lifa þetta af, en þá svalarnir SJO nær þetta fyrsta map control. Það er bara að nota ultimate. Og hann er tekinn út þarna af Frankie Boxing. Dúkkan fylgir eftir á Raxion og vantar núna 6 á móti 3 í liði Svala og þeir eru bara að hreinsa upp eftir þetta frá Frankie Boxing á Angelu. Nær Fengi Micro að komast út lifandi, sýnist ekki virkilega tæp. Daggera. Kaupa sér mjög mikla og dýrmæta prósentu núna SJO með þessum stagger. Þó svo að Venom sé nú ekki lengi yfir. Hann hefur auðvitað sveifluna út í boði hjá svölunum. Spurningum að taka slæginn til SJO og ekki bregðast við það sem þeir eru að gera. Þá nær Thunderthor að éta 3 meðlimi Svalana. Það er stöðvað allir þeirra í rauninni
strax og hún byrjar. Tekur enda bara einn út með ultinu en það skiptir ekki máli þess að þeir voru 3 á 5 á sama tíma og aðri liðsmenn SEO voru að fylgja því eftir yfirtönnunni. Raksjón tekur út Frankie Boxing, þetta er opnun sem að þeir geta unni með núna. Það er Funky Microwave bara að svingla beint inn á undan Er með ultimate, gerir einhvern skaðarna, Denso er lágur, mjög lágur, er að taka Graceful Idiot notar ultimate, nær helling inn í það, nær ekki að fylgja neina eftir, Póngahestur notar Jeff ulti núna, ætlar að reyna að geta einhverja, en á sama tíma er bara amplifierinn frá Andúriel að damage boostið er bara allt of mikið. Og ég er ekki viss að sé neitt sem að getur snert punktinn hjá svölunum. Nei. Nei, það er það ekki. Þá er það komið. Þá er fyrsta leiknum lokið. Lokið, já. SEO 3, Saladin 0. Hellinga af ljósum punktum hjá svölunum þrátt fyrir leiðileg úrslit. Sýndu þarna að þeir gæti þetta, spurning hvort að þurfi eitthvað að fara yfir bara einhverja ákvarðanatöku. Já, það er líka, það er svakalega erfitt að byrja fyrsta leikinn sinna móti Selum. Þetta er SEO. SEO, já. Það er bæði að byrja fyrsta leikinn sinna móti SEO og byrja fyrsta leikinn sinna móti Dusty. Geti ímyndað mér að sé svona erfiðustu fyrstu leikir. Ó já, það er. Af því að þú ert að koma inn í þetta nýtt season, bæði í leiknum og hér. Já. Og það er bara að vera að henda þér út onni í djúpulögina. Já. Og þú kannt ekki endilega að synda. Nei, ekkert björgunum vesti, engi kútar í boði. Ekki neitt, það er bara að reyna að klifra upp endana og þetta er erfitt. Þetta er erfitt. Þetta er erfið leið til þess að byrja en þá á sama skapi er þetta búið. Þá er bara leiðin upp. Mikið að læra. Já. Það er mikið sem hægt að læra af þessu. Læri miklu meira af töpum heldur en sigurum. Svoleiðis að spurning hvort að þeir fari bara í vídeóið og fari yfir hvað þeir voru að gera rétt og hvað þeir voru að gera ránt. Já, og svo náttúrulega SEO er svakalega sterkir. Já. Þeir eru komnir hérna taka hann fyrsta leik og ætla bara að sýna dálítið hvað í þeim býr. Já, ekkert taka fótinn af bensíngjöfunni, bara alveg niður í gólf. Þeir eru bara ekki að season 2 er okkar season. Já. Við ætlum að taka þetta, við ætlum að sýna hvað í okkur býr, við ætlum að sýna bara hvað við ætlum að gera. Bara Dusty watch out. Já, við erum mætt til þess að vinna. Já. En þá ætlum við að taka okkur smá pásu og förum svo í næsta leik sem er Jötun Grindavík sem hefst hjá okkur klukkan 8. Þannig að bara alls ekki fara langt. Allavega komið aftur. Já. Of my thoughts, I'm ready to pretend. How will my head get back to thinking straight again? But I can't see an out, and I don't mean to put all my doubt on you. Come on.
you think you stayed again. But I can't see an out, and I don't need to put all my doubt on you. It's totally true. Can you get away?
can change the season, 'cause I've kept the sky gray. You put your life on hold and I said you had a heart of gold, and that is always how it's gonna be. 'Cause you did it all for me.
What do you think? I'm not sure. Well, we'd be in very serious trouble. We would. What the hell could they do? Well, we wouldn't have too many alternatives. I don't think we'd have any alternatives. There'd be nothing else to do. Velkomin aftur að skjánum þar sem að pásan okkar er búin, leiknum er lokið sem að var áðan og nú erum við á leiðinni í Jötun Grindavík. Það sem að, Jötun nýtt lið í Marvel Rivals hefur aldrei tekið þátt áður en Grindavík þekkjum við sem Grindavík Eldgos úr fyrrum Marvel Rivals mótum. Season 1 allavega. Já. Akkurat. Og gott ef ekki einhver helgamóti, ég man ekki alveg. Það gæti vel verið. Já, ég er ekki alveg með það á hreinu, ég ætla ekki að... Ekki taka það sérstaklega fram. Nei. Nei, akkurat. En já, getur Grindavík Eldgos og voru oftan ekki kallaðir Eldgos en eins og sé búið að rýbranda yfir í Grindavík núna. Ég veit ekki hvernig þessu komaði eða hvað, en... Nei. Skemmtilegt samt, já, sem áður. Jú. Skemmtilegt líka að fá Jötun úr Overwatch yfir í Rivals. Algjörlega, þetta er sami kjarni í Jötunliðinu þó svo að það sé svolítið mikið öðruvísi andlit yfir þessu núna allavega í leiknum í kvöld. Það eru hlaupliðar í Jötun, það eru 2 hlaupliðar. Allavega ég veit að einn leikmaðurinn er hérna beint fyrir frammi. Já, ég á að vera að spila en hérna ég er hér í staðinn þannig að svo eru réttir og leitir og þessi tími ársins, þessi sveitastrákar okkar þurfa að fá að sinna kindunum sínum, það er bara svoleiðis að en já, eins og segja, þetta er sami kjarni og hefur verið í Overwatch nema búið að bæta við 2 nýjum og svo úr Georg og félagar. Já, akkurat. Georg sjálfur úr Georg og félagar er kominn til þessu Jötun og Primal Complex sömuleiðis. Þannig að lið í kvöld öllum líkindum er Fes, Venusat, Goggis, Primal Complex, Raxion og Mundulundi. Akkurat, ok.
Spennandi. Já, og spurning hvort að Freyr úr Georgafélagi einmitt líka, báðir ringararnir, hlaupsliðarnir eru úr Georgafélagi líka, gott að ég góða vinni. Akkurat. Þannig að, já, spurninga, Fes var ekki alveg viss hvort hann myndi sleppa og ég bara hef ekki þær upplýsingar, hvort hann sé komin eða ekki, það kemur bara í ljós. Það er kannski líka bara betra að vera með til vara. Jú, það var einmitt þess vegna sem að hann var fenginn til öryggis. Já, en mér sýnist að Fes sé hér. Hann er Taka þátt. Já. Og í Grindavík. Í Grindavík er þetta Keli, Giljagur, Snella, Hreyrim, Endertat, Maggu og Stúfur. Já, þetta er flest allt fólk sem við þekkjum. Allir úr Overwatch og þetta er bara nákvæmlega sama eldgosliðið og var í síðasta móti í season 1. Akkurat. Reyndar er Giljagur ekki með þeim í kvöld. Nei, Hann er á ferðalagi. hann fór bara til Eyja. Já. Það sem að hljómsveitin Gaddavir öllum líkindum er að tróða upp og Akkurat. hvetjum alla sem eru þar að Kíkja skoða við. það. Já. Við styðjum alltaf við hann. Giljagur, sko. Já, auðvitað. Gaddavir. Íslensk tónlist líka. Ísland. Við verðum að setja í grassrótasennuna, alveg eins og við erum að gera hér með grassrótasennuna í Í töluleikjum. Það algjörlega. En við búumst við að þetta verði aðeins jafnari leikur en seinasti leikur hjá okkur Já. í kvöld. Ef við horfum á rank leikmanna, liðanna, þá er þetta miklu jafnar upp á tenningnum í kvöld og þá gæti einmitt spurning hvort að Grindavík séu með, ég veit ekki íslenska orðið við synergy, með svona Samhæfni. já, samhæfni eða svoleiðis í aðgerðum og samskiptum sem er ekki komin í jötunliði sem að við höfum verið að reyna að vinna að en svona með nýja meðlimi og annað er þetta, tekur bara tíma og Akkurat. Það er gott að hafa svona mann með insight inn í lið. Já. Sem bara, já, getur bara sagt okkur allt saman og gefið all your secrets. Nei, tjók. já, algjörlega, 100%. Fyrirliðin sem að getur ekki drullast til þess að mæta í leik. Hérna, Akkurat, já. Eins og sagðir, kindurnar býði ekki eftir neinu. Sko. nei, alls ekki. Og við byrjum aftur á Helsheiminn. Þetta er nákvæmlega sama format. Við byrjum á sama mappi og sá sem að tapar því mappi bara velum mappið á eftir og svo setna áfram og áfram. Kannski fínt líka að senda á liði núna að minna á að ef einhver dettur út að það verða á þeirra ábyrgð. Já, Ég vil ekki að þetta gerist aftur og pásar aldrei neitt. Já, það er búið að Það því er búið að því, flott. Ok, sem betur geggjað. fer. Að við lendum í eins og í leiknum áðan þar sem að leikmenn voru að detta út hægri vinstri í bara miðjum teamfights og annað og Án það er, útskýringar í Já. rauninni. Ég veit ekkert af hverju. nei, öllum líkindum er þetta ekki, ég sé þetta á þeirra hlið, ég sé lélegt netsambandið álíka en við höfum engar upplýsingar eins Nei, og en ef þetta er allavega, þú veist, servermegin eða eitthvað svoleiðis, þá væri betra að vita af því. Já, Eða ef þetta er eitthvað hjá okkur, þá getum við lagað það. En það allavega lítur út fyrir að hafa bara verið net. já, lítur út fyrir, já, að þetta hafi verið einmitt, annars bara kemur í ljós, það bara, já, liðin eru allavega undirbúin fyrir það, Já. að ef þetta verður vandamál. Akkurat. Það er bara ekki. Ef að liðin eru tilbúin, þá eru við allavega tilbúin. Já, í við bönn getum og- farið að í bönnin, ég reikna Ok, með að sko. það sé, liðin séu öll að detta. Það er allavega komin tími, sko. Já, ættu að vera komin inn í lobby og allt að gerast. Við vitum hérna náttúrulega ekkert hvað þessi lið spila. Nei, menna, þú svo sem veist hvað liðið þitt spilar, Jú. en við þurfum ekki að segja það fyrirfram. Nei, en, nei, það er óþarfi að, Já, en- ég sko tjekkaði alveg á, þú veist, hvaða hetjur fólk er að spila og svo leiðis, svona, já, til að reyna að hafa þetta. En þetta er daldið út um allt, sko. já, þetta er það. Og þetta er svona, já, þannig við allavega fáum að vita það núna, Já, hvað fólk við ætlar að velja. erum að detta inn í, Og við sjáum hérna að Keli og Myndilindi er að taka að sér að, þeir eru Taka fyrirliðar hana. kvöldsins og það eru Grindavík sem að byrja að banna, þeir eru rauðaliðið. já, kannski getum við fengið að sjá þetta aðeins betur, aðeins nær. Já, setja þetta á svona nákvæmlega. Miklu betra. Og það er Phoenix strax tekin út, það er verið að targetbanna Fes þarna, hann er búinn að vera að spila Phoenix á fullu, það er einhver heimavinn þarna á baki og mjög ánægður að sjá einmitt líka að Keli Kaldi fá ekki að spila heitjuna sína. Það er, Allt í góðu.
Grútvarinn, jú, það er allt samkvæmt áætlun ennþá. Spurning hvað kemur hérna út hjá Grindavík, það er Invis, Maggu, svo kemur Bann, gæti komið tankbann núna, Emma eða Magneto. Það er Magic, það er bara, já, ekki Magic spilarar ekki bara hvoru liðinu sem best ég veit. Það er Hulk, tekin út af Snella. Þá er það var hérna hvern verja jötun. Þeir ætla að taka sinn sæta tíma. Allar sekúndurnar sem í boði eru og engin velgengni. af því að þeir voru of lengi. Það er engin ákvörðun að taka í þessu liði hjá þér án þín, eða? Nei, það er það ekki. Geta þeir ekki bara hringt í vinn, hringt beint í þig Já, og hvernig væri það? Já, einmitt, segja þeim bara hvað þeir eiga að þú ráðleggur bara gera. hérna beint á streymi. Já, hvern. Magneto, ok, það hentar Mundalunda ágætlega. Ég veit ekki hvernig Magneto spilararnir í Grindavík eru. Þeir eru alveg örugglega góðir eða til. Það Endertat sem að ég held, eða Giljakur reyndar hefur verið að taka að sér Magneto spilið, held ég. Human Torch, það er Svo sem ekki hýsta mig með það sem þú sagðir Metapic, áðan. já. Algjörlega, hann er með nefnilega tech sem sagt þú í fluginu sínu. Það sem að hann minkar hitboxi, hann flýgur, svo stoppar, flýgur og stoppar, flýgur og stoppar, flýgur og stoppar og þetta er algjörlega óþólandi að hann er lóðréttur og svo verður hann láréttur, svo láréttur, þú veist, og það er bara, hitboxið er bara á stærð við bara mýflug, það er, Já, ég ætlaði akkurat að segja, þú nefndi mýflugu áðan í síðasta leik, þetta hljómar svona svoleiðis. já, Það er alveg, eða svona óþólandi fiskifluga sem svona alltaf að fljúga beint í andlitaður, já, svona svoleiðis tilfinning. En hér er allavega liðin að velja sér hetjur. þetta er allt samkvæmt áætlun, mín megin, mínir strákar hafa gert það sem að þeir eiga að gera. Akkurat, aftur, ég þekki þess að hetjur svo illa, ég er Goggis að spila Blade. Ok, Já. akkurat, það er Mundulundi Magneto, Primal Complex Groot, Freyr á Loka, Venusat á Lúnu, Fes á Hella, Maggu á Invis, Kili á Punisher, Stúfur á Moon Knight, Hreyrim á Loka og Snella á Magneto, Endertat á The Thing. Nei, heyrðu Goggis komin á Spiderman. Já, það er ekki skrítið. Hann hefur þetta tromp í vasanum og sérstaklega á þessu mappi þar sem að ég veit ekki hvorum megin það er en þarna vinstra megin er risastór hóla sem hann einmitt kemur sér fyrir og er með svona svipað Roadhog hook í Overwatch þar sem hann togar þá niður í hóluna og Já. vonandi þeirra vegna eru þeir eitthvað undirbúinir fyrir þetta, komið sér alltaf vel fyrir hinum megin þannig að þeir ætla ekki að taka fætið þar sem að Spiderman vill, hann kemur sér þarna inn á Invis, er að setja mikið skaða, leiðir út þarna Loka til þess að nota abilityið sitt, fellur fyrir þetta aðeins of aggressífur þarna. Grindavík nær fyrsta kappi, komið sér fyrir á punktinum. Við sjáum aftur að vera að halda þeim á þessu choke-pointi. Já, þetta er mikið skaði þarna, Goggis vel gert að fylgjast eftir, Venusat er reyndar fellur, vantar og Goggis sömu leiðis, vel gert þarna Moon Knight úti á Stúf, vel gerir skaðan sem þarf, Fes resetar eða hvað. Og allt lítur vel út fyrir Grindavík það sem af er. Koma sér fyrir í chokinu, já. Hvort við að fara að nýta þetta ultimate sem þeir eru með eða fína eftir þessu grund. Spurning hvort það kemur út Lúna, kopjar, afritar Lúnuna og notar útti strax, heldur öllum á lífi, neyðir Grindavík til þess að bakka undan þeim.
kemur Keli núna með ultimate sitt, Venusat ekki komið sitt ultimate upp, spurning hvað Keli getur gert hérna með þessu, Stúfur tekur út Venusat sem kom með annað ulti hérna, Stúfur, Moon Knight algerlega að farma skaðan, það sem af Goggis reynir að klóra í bakkan, tekur út Maggu, þetta möguleiki hérna fyrir Jötun, en prósentan að tikka hratt, hún komin í 70%, nú verður að koma hratt reset og aftur inn með ult, fer hérna í vandastattur, Snella þarf sem betur fer, hans vegna að hætta við. Það var flott spil hjá Grindavík í bökkuðu þegar að Jötun ítu pressuði á þá. Bökkuðu svo að helmingur af liðinu fór á high ground og helmingur held sér niðri, býður bara í smá og svo bara pressa. Já, svo notaður út þessi endur, það tekur út Primal Complex að snemma mikil skaða á Mundalunda, getur einhver fylgtus eftir hann að bakka, fá sér hít. Freyr komin á innvis, tekin út þarna og Venusat reynir að klóra í bakkan, tekur út Stúf, Mundalundi með ultimate að reyna að gera eitthvað, Venusat þarf að íta á kúarna, gerir það ekki, reynum tekur hann, Primal Complex þarf að nota TP, þarf að skipta í Strange, nota TP, ítt út á mappinu þarna, virkilega vel gert hjá Maggu, Freyr að reyna að gera skaða í gegn portalið, þeir eru að stagra inn hérna, sýnist mér ekki mikið á bóðstólum hérna fyrir Jötun, Venusat með ultimate réttilega notar það ekki og þetta ætti að vera round 1 hérna fyrir Grindavík þar sem að það bara Mundalundi að reyna að lifa. Ég alltaf að gleyma að þið halda ult percentage yfir möpp. Já, þetta er... Ég ekki vönu sig úr Overwatch. Nei, og ég síðast í gær að ég spilaði þennan leik nú ekkert ótrúlega mikið, einhverja 100 tíma, en síðast í gær að þá BM ultaði ég þegar að rándi kláraðist og var ekki með support ult þegar að næsta ránd byrjaði, þannig að þetta er vand með farið fyrir þá sem eru vanir öðru. Þetta er sniðugt að hafa þetta svona. Og já, en þetta er svo, heldur svo áfram svo leiðis á þessari mapp típu. Maður þarf aðeins að forrita heilan sinn öðruvísi. Já, upp á nýtt bara, eftir margra ára vöðvaminnis byggingu, já, það er... Þetta er eins og maður allt í einu breytir ykkur einu keybind og það var að íta á crouch þegar maður ætlaði að hoppa eða eitthvað svo leys. En þeir koma af stað. Goggis fer yfir á Moon Knight hérna. Engar breytingar hjá Grindavík, enda engin ástæða til. Það er leift Grindavík stoltið að taka bara aðeins með klátt. Já. Aðeins hægari af stað. Kemur út frá Stúf, gerir virkilega mikinn skaða, tekur út 2. Ótrúlega hversu hratt Stúfur er að ná að byggja upp þetta ultimate hand of consu á Moon Knight. Það var bara ekkert hægt að gera við þessu. Þetta er svakalega skaðið. Og hraðinn sem hann er að byggja þetta, það er ekki einu svona hægt að reikna með því hvort hann sé með þetta eða ekki. Þú verður eiginlega að reikna með því að hann sé með þetta alltaf með að við hvernig fyrsta rándið og núna það sem af hefur verið að spilast. Ég held að hann sé búinn að ná sér í 40% á 5 stökum. Já. Þá meina ég taldi stökum. Það, já, kemur mér ekki á óvart. Það er dálítið svakalegt. Jötun er að reyna að ákveða hvað hann er ætlað að gera árásina sína. Goggis er með, það eru fullt af ultimatum í boði hérna hjá báðum liðum. Það er bara að vera veistla. Já, allt á eldursvaskurinn eða hvað. Kemur út, endur það núna, hann lítir fyrst. Það er engum verkilega velgerð hérna á Frey að setja upp ultimatið sitt til að halda liðinu svona lífi. Goggis er að reyna að velta einhver skaða, næra að valda einhver skaða, tekur út Snellu. Svolítið gott að þetta sé opnum sem þurfa. Keli Kaldi er að nota ultimatið sitt. Liðið er ekki að falla Jötun megin, engum Frey, núna Primal Complex sem fellur, Mundulundi er næsta skotmark hjá Kela. Jötun er með tölurnar akkurat núna, er ná að flippa punktinum. Hvað ætlar Hreyrim að gera? Þeir vita ekki á honum. En einn Loki er, Goggis er að leita. Þeim grunar að það sé einhver á milli þeirra. Spurning hvort hann ætli hreinlega að afrita einhvern hérna behind eða hvað. Þetta er full lengi. Núna hleypur endur þetta inn, býtur pláss fyrir
Reyrim til þess að koma úr innvist. Dúfur taka virkilega mikið skada, últar þarna til þess að reyna að koma í veg fyrir að þeir geti eldan uppi. Fes að ráðast á klóna með lampa ekki mjög stjörti. Nei, Primal Complex hérna með virkilega stórt grútúlmit í bakgrunni, tekur út 3, Goggis fylgir eftir. Primal Complex eru aðeins að vinna sig inn í þetta jötu núna, eru ennþá með 4 ultimate, eingöngu 1 á boðstólum og nánast 2 hjá Grindavík. Það er flott balans hjá þeim. Allavega ef þau halda sér við að ekki spila alla 4 ultimates á sama tíma, þá held ég að þeir séu allavega með yfirhunduna eins og stendur, bara upp á þú veist oltið allavega. Já, ef einhver er að tala hver á að nota hvað hvenar, kemur út snemma lampi frá loka Reyrim. Neyðir til þess að nota þarna, þetta er opnur fyrir jötun sem þurfa að gera eitthvað með þetta. Goggis kemur með hand og konfjút til þess að reyna að ná einhverjum killum og nær því ekki. Það er svaklega þröngur staður til að vera að taka þessi fight. Það er rétt á high ground, þetta er ekki eitthvað sem þú vilt tekið út hratt og örugglega. Jötun ennþá með punkti, 95 á klukkunni. Hellingur af ultimatum í boði ennþá, eingöngu 2 að verða 3 hjá Grindavík. Tekin út 2 hjá Grindavík núna. Maggi nær að taka út Mundalunda, ætti ekki að skipta neinu máli. Keli 1 eftir. Venustad með mögulegt panik út þarna þar sem að virtist vera að fætin væri unnin en engin sensateknir. Hvað veit maður, það gæti líka verið að hann hafi bara óvart ítt á þennan taka, ætla Jú, í einhvern annan. Það er líka Getur gerst möguleiki. fyrir bestu menn. Ójá. En sjáum það, þeir eru komnir aðeins betur inn í leikin núna í jötun, þurfti aðeins að hrista af sér riðið eða hrista sér betur saman hreinlega. Svakalega flott inn að sjá Goggis hefur tekið bara eitthvað svona 30 seconds before your hraðasprett Get ready. þessu rándi. Jú, hann er I tried to do the right 17 thing, kills og but Fremstir somehow meðal people jafningja always í- take it the wrong á way. meðal meðlima jötun. já. En flott að sjá líka bara hvað jötun náði þegar þau náðu skrið saman. Það var Já. svona Það ná að tengja saman tímfæta, Akkúrat. árangursríka tímfæta. Það er, takk fyrir að fatta hvað það var sem ég var að reyna að segja. All you need to do is og capture the sömuleiðis mission. að Got it? ekki vera að yfir fjárfesta og annað sem er mjög vald með farið af því að þú verður alltaf að nota nóg en þú vilt samt ekki nota of mikið en þú eigin næst. Þetta er, Það tók þá eitt mappa að hita upp, já, að lipra til fingurna. já, kannski, já. Svo auðvitað kemur læraðir örlítið betur inn á hvern annan eftir sem tíminn líður. Keli er mættur hérna inn, komin inn í neutral, fullt af últum í boði. Báðum hliðum Keli ítir fyrstur á takkan. Vel gert hjá Mundalunda, tekur út alla Kela kalda með ultimatinu sínu. Snella ætlar að svara, gerir það ekki, nær engum þarna. Innvislúti er að halda þeim öllum meðlumum jötun á lífi. Toga er inn núna inn í grútúltið. Snella fellur fyrir vikið, Endertat nær best þarna, spurning hvort það sé nóg. Reyrim er að reyna eitthvað að halda sér á lífi, punkturinn er að tikka upp fyrir jötun, spurning hversu lengi Grindavík vilja og þarna einmitt klárast fætin, ekki vera að staggara inn þegar þú ert ekki með punktinn, reyna að taka upp setta tímfæta eins ofta og þú getur. Grindavík notaði 4 ultimates í þessu fæti og því miður náðu ekki að vinna það. Fengu lítið fyrir sinn snúð. Akkurat, nema hvað Stúfur eru auðvitað aftur komið með ultimate. Jú, jú, Einhvern tíma. það er Moon Knight í Og nótskur. einhvern veginn er Keli fallinn aftur þegar fætið er varla byrjað. Byrja, já. Spurning hvort þeir líða bara hann til að koma aftur og Stúfur tekur mikinn skaða þarna, vel gert hjá strategistunum að halda honum á lífi. Við erum í neutral hérna, jötun eru búin að koma sér fyrir það sem þeir vilja koma sér fyrir og eru svolítið að augra Grindavík að mæta inn í þá. Eru þetta með Lúnu ultimati til þess að bjarga sér ef að illa fer í þessari staðsetningu þeirra. þessi grútveggur er svo svakalega sterkur. Alveg lokar algjörlega af. Stoppar, séu Já, eins og þarna, já. Splittar liðinu frá til stöðum. Kemur Stúfur með ultimatið, neyðir Venusat til þess að nota stilt ultimate. Hann var að taka mikinn skaðarna og reyna í miðju Moon Knight ultinu.
Goggis bara gerir það sem hann þarf að gera þegar hann getur ekki dáið inn í lúnústinu. Venusat fellur og Reyðar að nota útið sitt til að halda þeim á líf og þá kemur Primal Complex með ultimate og Goggis með Þetta elskum við að sjá, þetta er uppsett. Þetta er, þeir eru að tala saman þarna. Ég held að fara ekki milli máli hver fær MVP Ef að þetta fer svona þá er það ekki, þarf engan að undra. Kemur TP hérna frá Snella, notar ultimate sitt líka. Spurning hvað geta gert, þetta er virkilega margir lágir í liði í jötun, voru þeir of framalega, voru þeir of gráðu í þetta Vigfís, tekur út 3 og bjargar þessu á síðustu stundu þegar allt leit út fyrir að fara í Grindavíkur, Mundilundi og Goggis hjálpa til en Fes. Hvernig fór Fes að þessu? Þetta var map winning play, leyfi ég mér að fullir það. Þetta var svakalegt. Orðlaus. Ég sem var svo tilbúin að þeir hefðu klúðrað þessu jötun með því að fara of framalega og leyfa TP-inu inn, en þá bara halda á bjórnum mínum strákar, ég er með þetta. Úr 17 yfir í 31. Og 18 final hits sem að er að klára þessi kill. Það er ekki nóg að gera allan skaða í heiminum, það verður einhver að gera síðasta skaðan. Sko, Goggis þurfti ekki í warm-up, hann bara átti eftir að opna augun. Já. Hann var bara með lokuð augun, já. hann þurfti bara að opna þau. Það vantaði hjólastólinn og músin var batterislaus. Akkurat. Þetta, en komin í gang. Núna er bara spurning, svar frá Grindavík. Já, nú kemur kannski möguleiki á einmitt eldra lið Grindavíkur með meiri þekkingu á hvað þeir vilja spila núna. Eitthvað sem að ég væri til að vera að fluga á vegg ef að jötun þarf að pikka mapp á eftir. Hvort að það sé ekki bara svona bling, já, heyrðu, ok, veljum þetta. Þannig að það verður áhugavert að sjá hvað Grindavík velur. Já. Bæði mapp og hetjur. Já, spurning hvort að við fáum einmitt alveg eins og áðan, liðin renna blint í bönnin og svo snýst þetta haus leið og fyrsta mappið er búið, þá bara leið og fyrsta mappið er búið, þá er hægt að lesa hvað anstæðingurinn ætlar að gera og hvaða svar við ætlum að taka. Algjörlega. Af því að núna getur Grindavík hvata, ok, svona er þeir að spila þetta. Kannski heldum við myndum vera hér og þar. Já. Svona, þú veist, af því að náttúrulega allir þekki alla. Allir þekki alla frá Overwatch. Já. Og það er alveg, jafnvel ef þú værir ekki búin að spila á móti þeim í Rivals áður eða, þú veist, vita, kíkja profiles eða eitthvað svoleiðis, þá svona ertu með hugmynd, já, þessi spilari spilar oftast svona tegunda karakter. Já. Gerum ráð fyrir því og eitthvað svona. Algjörlega. Spennandi. Ég er alltaf spenntur. Þetta er miklu nálægri leikur. Þetta er allt annað leikur. Heldur en við fengum á þann og já, mjög spenntur að sjá einmitt. Er þetta Moon Knight? Stúfur var að gera allt sem að gera þurfti þegar að gekk vel hjá Grindavík og svo snerist boltinn við og þegar að Jötun fór að spila vel þá var Goggis að gera allt sem gera þurfti á Moon Knight hinum megin. Ég er alveg að búast við því að fyrsta bannið verið Moon Knight, sko. Eða Grútinn frá Primal Complex. Eða Grút, já, það, þú veist. Við förum í sama mappa á þann. Já. Yggdrasil, Convoy. Sem er, já, bara nákvæmlega sama og map 2 á þann. Já. Ok. Nú. Þú veist náttúrulega, ok, bara uppsetningi mapsins skiptir svo miklu máli í hvaða hetju þú ert að fara að velja. Jú. Þú veist, eins og þetta mapp á þann, þú veist, hann byrjaði hann á Spiderman. Til þess að tóka út. Já, af því að svo mikið af lokuðu svæði. Já. Til þess að nýta þér. Þetta er svo opið mapp. Ótrúlega opið og spurning hvort við fáum kannski einhverja fljúandi. Já, akkurát. Það breytir dálítið mikið. Já. Kompi og ban og pikkvali. Algjörlega. Það hefur mikil áhrif og sjáum þá einmitt að hetjur eins og, ef þú ætlar að fljúa, að þá ert að taka hetjur eins og Phoenix og hella út. Já. Og svo öfugt. Þú þarft að reyna að hugsa hvað heldur að hitliði myndi taka sem að ég vil ekki vera á móti en á saman tíma ég vil ekki spila. Já. Þú veist. Af því að maður mátti ekki taka einhverja hetju út sem að
þú getur hugsað þér að spila. En þetta getur verið hættulegt, sko. Ok, heyrðu. Og það er fyrsta bann Groot frá Grindavík. Akkurat. Ekkert sem koma þar á óvart þar. Við erum allavega ekki hissa yfir því. Nei, það er ekki, En þá er spurning hvort að þeir seifi Moon Knight. Eða já, það hendar betur. Bucky tekin út aftur, vel gert. Loka Kela kalda úr leiknum hefur, ég ætla að taka það fram að þetta voru ekki skilaboð frá mér. Ég ætla að senda þessi skilaboð á strákana fyrir í dag en ég gleymdi því að taka Bucky algjörlega út. En Já. Phoenix, ok, Ok, það er fes, hann er, Ó, það er Já. ok. Þetta, það var náttúrulega hölku að banna þér hvert einasta mappi í seinasta leik. já, og fyrsta mappi áðan. Já, þannig að góð ástæða til. Já, Sjáum hver það er sem að, er það ekki bara Endurtat sem eru að fara að spila Hulk? nei, það er snella. Það er Snella sem Já. er að spila Hulk, auðvitað. Ja, eins mikið og ég veit. Þarna kom það, Þarna kom þetta, Moon Knight, kom það. Ég skal kíkja bara á það. Moon Knight og Groot, það er þeir sem að voru svolítið að sjá þetta og það er innvist, það er, já, Maggu fær ekki að spila Sue Storm, það er ekki í boði núna. Nei, Jötun, Vernda, er það Magneto hjá Mundalunda eða hvað? ég er svo sem ekki með upplýsingar að... Það er Luna, ok, ég mögulega hefði farið í Magneto, en Já. Kannski fyrir það sem þeir eru að plana. já, svo maður veit ekki hvað uppsetningin er. Nei. En ég er ekki með neina upplýsingar fyrir Grindavík hver þeirra er að fara að spila Hulk, en ég trúi þér alveg að Já, halda að það myndi vera Snella. Cloak and Dagger, Vendu, þá er það bann frá Grindavík, síðasta bann Grindavíkur. Penny Parker, já, ég Áhugavert. ekki hetja sem að fær mikinn spilatíma eða mikla ást og það er Thing. Skiljanlegt. Já, Endurtat var The right heroes could make all að the gera difference. helling á Thing og þá er Emma laus. Mikið rétt. Spurning hvort þeir halda þessum pikum. Já, sjáum það er Emma báðu megin og svo er Stúfur á Namor sem er auðvitað með team-upið með Hulk. Endurtat á Spider-Man, áhugavert. Mjög. Aftur spurning hvort hann heldur því. Þeir eru að defenda samt fyrst, þannig að við myndum halda að þeir ætla að halda þessu. Jú, hann er líklega, þeir eru líklega á hetjunum sem þeir ætla að spila. Ekki það að ég er eiginlega viss að Jötun séu það sömu leiðis, en það er auðvitað meiri sko sveigjanleiki á attackinu að skipta. Jú. Stýta frá. En það eru Jötun sem eru á defense fyrst og Grindavík sem eru á attack. Þannig að það þarf ekki að vera endur að sé á Nei. Spider-Man, en ég tel það samt mjög líklegt. Ég held að það sé DPS-in sem hann spilar og sömuleiðis Keli Kaldi þó að hann sé meira á Ginn. þetta, já, ruslapokkin á hausnum. Goggis, ívandastattur. Strax. Náðu þér að fylgja þessu eftir? Nei. En Snella er dregin inn í lið Jötunarna, kemur sér í slæma stöðu, virkilega vel gert þarna, gott hjá Goggis að snúa þessu sér í hag. Þeir ætlaði refsa honum og hann sagði nei þú. Akkurat. Og hann er hvergi næri hættur, nú er næsta skotmark hreinlega nær að halda passífinu sínu á Wolverine sem er virkilega mikilvægt þarna. Maggu tekur út Primal Complex, vantar eitt tank núna hjá Jötun. Keli Kaldi tekin út af Mundalunda, eða Goggis aðalega á Mundalundi með aðstóðina. Ég veit að ég sagði að í Black Panther verði hitt sem ég halda mest, en mér sýnist Wolverine vera næstum jafn fyrir hann. Þetta er hrikalegt að spila á móti. Hann er tankútgáfan, hann drepur tankana meðan
Black Panther drepur supportana. Já, akkurat. Það þetta tekin út af Primal Complex, vel gert þarna. Goggis leifir mig næstu að segja að gera það sem hann vill. Hann flýgur allavega. Já, Primal Complex tekur út treyrim núna á Lúnu og þeir verða að bakka. Kill Kaldi bara tekinn og honum bara rænt af Goggis. Goggis gerir lítið annað en að ræna fólki hérna hægri vinstri. Já. Færa þau beint inn í liðið sitt, aleitt og yfirgefið. Og svo Fes þarna að sníklast á hægrandun og taka offangur. Þetta svolítið erfitt þegar þú fær Magneto og Emmu í andlita og þeir með Wolverine og þá einhver hitskan einhvers staðar lengst í burtu sem að valda skaða á meðan. Það svolítið hvar á maður að horfa. Líka hvernig á maður að vinna mót þessu. Hvað, þú veist, ef það bara rænt fólki lengst fram, hvað á maður að gera? Já, það líka og Primal Complex virkilega lágur hérna, vel gert hjá Frey að halda honum á lífi, fullt af últum í boði hjá báðum liðum. Kemur út frá stúf núna, hittir 2, stönnar þá, eru ekki fallnir ennþá, vinnst að taka virkilega mikinn skada þarna. Endertat að reyna, kemur út frá Frey til þess að halda liðinu sínu á lífi, Mundurlundi tekur út Endertat. Núna þurfa Freyrim svara, Fate of Both Worlds, núna þurfa að koma pick og Fes með ultimitið þarna, tekur út 2. Goggis í clean-upinu, reynstar þetta til ætlar næstu inn í spawn. Endertat sleppur ekki. Þetta var góð pressa hjá Grindavík í byrjun á þessu fæti. Þetta var bara eitthvað sem að náði ekki einhver hörslum. Já. Bara eitthvað pingu pón sem vantaði. Einhver smá ákvörðun hér og þar. Fer Endertat inn og bara étinn af Fes. Kemur út últirna frá Kjela Kalda, virkilega sterk últið frá Emmu. Ekki að ná killunum samt. Goggis í vandastattur, tekur virkilega mikið skada, nota passivið. Kemur þá Primal Complex og Mundurlundi með últinn sín, ætlar að taka út Magdúarna, nærði ekki Mundurlundi en virðist ekki hafa mikil áhrif þar sem að leikurinn að spila svolítið fyrir jötur eins og eða hvað. Kjela rættina aftur Goggis en Goggis fellur. Kjeli nær að svara þessu sinni, últi búið hjá Snella, missir form. Grindavík eru með auðvitað spánið miklu nær, þeir eru fyrir að koma sér inn heldur en jötun, þannig að öll pikkin Grindavík og megin eru miklu stærri heldur en öfugt. Mundurlundi tekur út Snella þarna sem var ekki búinn að ná að koma sér í hölt formið aftur. Við erum komin í overtime núna, það má ekki láta. Kjeli Kaldi tekur út Mundurlunda og Freyr neyðir til þess að nota ultimati. Endertat tekur út Fes þarna, loksins. Að halda öllum á lífi, Goggis sömu á punktinum bara það á að bara tefja núna og gera skada. Ná ekki killinu þarna, Primal Complex endar á því að ná Freyrim. Fylgir því eftir á Magdú, engir supportar eftir í liði Grindavíkur. Kjeli Kaldi taka mikið skada í úti. Goggis bara að gera það sem hann vill á Wolverine þarna. Og það fuller hold eða ekkert á bóstólum fyrir Grindavík. Wow, pressan bara Goggis sko. Þessi Wolverine stór hættulegur. Vá, hvað hann pirrandi. Hann fer bara beint inn í liðið, rænir einhverjum, fer með hann beint fyrir fram að liðið sitt. Hitt liðið getur ekkert gert af því þau geta ekki bara hoppað beint inn í allt óvinliðið. Nei. En þá hinn bara döður matur sko. Já, þetta wow. Smá svona banniði bara Moon Knight. Bara, þú veist. Já, hvort verra. Já, einmitt. Þetta svona, það spurningin. Ég held að sko, þessi fítus hjá Wolverine er dálítið insane. Að geta bara rænt ykkurjum. Já, þetta það dálítið svakalegt. Hann já. Hvað á maður að gera? Þú veist, einhver rænir þér og svo stendur bara annað stönd. Já, það eru eins og til dæmis Invis sem er bönnuð núna, að þá þegar hann rænir þér að þá í raun og veru ítur honum í áttust, tógar hann að þér að ítur honum frá þér þannig að hann komist ekki það sem að hann vill með liðsfélagann þinn er til dæmis algeng
lausn við Counters, já. þessu vandamáli en það auðvitað Invis var tekin út með vilja af Jötun til þess að koma í veg fyrir það af því að eins og við sáum með fyrsta mappinu þá Maggu virkilega sterkur Invis woman player þannig að Help get that vehicle to its Stúfur destination. mjög seitt. Við sjáum hvað gerist hér eins og í seinsta leik þá var gefið þetta horn frekar hratt. Já, eitthvað sem Grindavík, Jötun segir, pöstuðu þessu á að gera alls ekki. Þeir, Take a look behind. Svo Grindavík gerir. Þau eru alltaf búin að fara eitt horni hérna, bakka. já, Það sýnist Goggis verið að fara að reyna að finna. Já, tekur, stönnaður út úr því þarna, sýndist mér hins vegar, en það bara skaðinn skeður á Endertat. Eftirfylgni þarna frá Primal Complex með Goggis var of mikið. það bara Stúfur low. Þarna aftur Keli Kaldi togaður inn í lengst inn og Goggis og Primal Complex bara og mappið búið. Já, Final score. wow. 1, 2, 0. Það dálítið mikið erfitt að finna svar við þessu Wolverine, já. og banninu á counterinu. Og ég tala ekki Emil þegar að counterinn tekin út sömu leiðis. Það Hvaða svör hefur maður þá eiginlega? já, Ég- Primal Complex reyndar nær MVP af Goggis. Ég verð nú að viðurkenna, ég veit ekki alveg hvernig hann fór að því. Hvað, bara fleiri kills? Það er meira damage, Já. fleiri kills, einu færri final hit, blocked, já. Já. Þetta vá. Það voru, sjáum við þarna, það voru 4 kill hjá Grindavík. Allt mappið, Já. 8 mínútur. Þetta er bara, Wolverine gefur þeim ekki tíma til að anda. Nei. Hvað þá að Fight- hugsa hvað þeir ætla að gera? Já, fætin búinn áður en hann byrjar af því að hann búinn að ræna einhverjum í liðinu og drepa hann þegar þú ert ennþá að plana, ok, allt í lagi, förum inn í spána aftur. Strax og svo ætlum við að, Og hann gerði það ítrekka, það alveg í byrjun mapsins, þá Já. tekur hann einn, Já, drepa hann, já, svo allt í hennu áður en að liðið fær að bregðast við þessu, þá er hann Já. búinn að gera það aftur. aftur, já. Og það, Þetta er- bara ekki, hey, wow, allt í hennu vantar okkur 2 og svo er hann að koma aftur inn að taka 3. mann. Já, Hvað á maður að gera? já, eins og þetta leit vel út af því endan fyrir Grindavík þar sem að þeir íttu Jötun á bakvið fyrsta og annað hotni, íttu þeim aftur. Allt samkvæmt áætlun, nákvæmlega svo vilt gera, þú vilt taka plásið af andstæðingunum og neyða þá í að bakka, en svo eins og það vantaði næsta skref hjá Grindavík, það vantaði að ná í pikk, það vantaði ákvörðunartöku, þú veist, að gera eitthvað og svo bara allt í einu, nei, ok, við mistum mannin. Ég veit ekki eins og hvernig, þú veist, af því að eins og ég segi, þeir voru með þessa fínu pressu, Grindavík, svo allt í hennu einhvern veginn náði fyrst 2 pikkum og Já. þá fuðraðist bara allt upp, en ég veit Já. ekki hvernig hann fór að því þegar Grindavík var með svona góða pressu. Eða Já, þú veist, hvar gerðist vandamálið að fyrst náði að komast þetta er últið. Þetta er últið. Þetta er últið hjá Phoenix sem að þú flýgur upp í lofti og svo lendiru. Akkurat. Og ef þú notar Luna damage boostið, Luna últið damage boost, að þá one-shotar squishies með Phoenix últinu. Þannig að þetta er eitthvað sem er uppsett. Svo sem ekkert svar hægt að Nei, ekkert sem þeir geta gert í því. Það er bara skjöldur fyrir framann sem að getur komið í veg fyrir þetta. Þannig að þá allavega dettur mér í hug að við séum að fara að sjá banna Wolverine frekar en Moon Knight. já, það er ekki ólíklegt Nei, að við fáum, já, þetta er viðbjóður. þetta var verra. Þetta er viðbjóður, sko. Það er frekar að taka Moon Knightin frekar heldur en Já. þetta er og bara vonandi að gleyma ekki að banna Grútin líka því að hann var ekki lamba að leika sig við í. Nei. Það er nefnilega eitthvað sem að maður sér lið sem er ekki nógu vel undirbúin en nógu vel uppsett að þau gleyma hvað að banna í fyrsta öðru mappinu, Já. svo bara hetjan sem að sko algjörlega slátra okkur í mappinu 1 eða 2 á undan, þú bannar alltaf hetjuna sem var best síðast og svo bannar hetjuna sem var best síðast. Þetta er gullfiskabennið, sko. Já. Já. Það er maður verður að bara, þetta eru svo margir boltar sem þú þarft að halda á lofti og þú hefur bara 3 bönn. Já. Þannig að, og það eru 40 hetjur í leiknum, þannig að það er alltaf 37 hetjur sem eru eftir. Og þetta er líka þetta íhuga, þú veist, hver er að fá bann fyrst? Já, Hver er að seifa? já, af því að það er alltaf, já, lið að
lið B byrjar að banna og svo fær lið A að banna Og að vera. og að verja og svo er verja og banna þannig að bæði lið geta tekið út bestu hetjun í hinu liðinu án þess að það sé hægt að verja. Já. Það er og við erum að fara á Central Park sem er Dracula mappið ef ég man rétt. Ég veit 100% hvað þú ert að segja. Algjörlega veit Já. ég hvað er í gangi. Þú sérða þegar að Já. við förum lengra inn. Þetta er Dracula kastalinn og Já, í New York. í Central Park í New York. Þetta er allt, Já, já. Auðvitað. stemmir allt saman 100%. Algjörlega. Já. Ekki engar áhyggjur. Engar. Já, sem er einmitt með áhugaverðum spánum að þegar þú ert á, held að sé defense, að þá þarf að TP-a inn í spáni til þess að komast. Já, þetta er, Já. Það hljómar eins og hausverkur fyrir það mér. er, já, það er, Það er svolítið hausverkur. Já, akkurat. Það var spurning bara hvað ætla Grindavík að leggja fram á Já. borðið. þetta er svolítið, þeir þurfa svolítið að taka ákvörðun núna. Boltinn er svolítið jötun megin í komið með eitthvað, eða þú veist, látið okkur bregðast við. Já, já. Látið okkur hafa fyrir þessu. Þetta er áhugavert sko, þú veist, þetta er smá svona eins og í byrjun þá var þetta bara svona allir á flutuplani, Já, svo hægt og rólega byrjuðu jötum bara svona að byggja fjall já, og núna eru þau komin í efst á toppinn, þeir eru bara, já, hvað ætlaðu að gera nú? já, hvað ætlar að gera? Hvað ætlaðu að gera? Hvað tími? Þú Já, Ætlaðu að klífra upp? já, ætlaðu að byggja einhver eigi fjall eða, Þú veist, þú veist, að því að við skjótum eitthvað fjall niður og meðan þér, þú veist, þetta er, já, þetta er dálítið svoleiðis akkurat Já. núna. Það er spurning hvort að Grindavík þurfti bara smá tíma til að ná sér. En það er náttúrulega í þessu seinasta mappi, við höfum ekki tíma til þess. Nei, það var ekki tími til Það var þess. engin tími Nei. til þess að recuperata Nei. eða hugsa neitt. Þetta Nei. er bara, Þeir voru fullholdaðir á og svo tók þetta ekki langan tíma og engin tími fyrir svar. nei, það var Það- engin tími til að hugsa eitt í neitt. Nei, og það er Groot aftur tekin út strax Já, og Bucky tekin út einmitt fyrstur sömuleiðis. þá er spurning, er seifað, Wolverine, nei, Nei. það er aftur Phoenix. ok. Greinilega er það mikilvægara. Já, spurning hvort það sé innviss, einmitt, Akkurat. ég er ekki sömu mistök tvisvar, En ætli ekki þá... mistök kannski að kalla í Nei, á undan, nei. ekki hægt að Nei, búast við þessu. Já, þannig að Það kemur Wolverine sömuleiðis. Það er hreinlega, ég meina þeir geta ekkert verið að leiða þeim að taka Wolverine sko. Þetta var ekki hægt. Þetta er bara, þú veist, þú getur ekkert svarað þessu. Nei, það er, jú, svona, þetta er einu Já, leiðin. akkurat. Það er bara, Akkurat svona. Já. Þeng tekin út sömuleiðis. Það er spurning, er það Moon Knight? Hver Eða- er varinn hérna hjá Jötun? Það er Lú. Það er Lúna aftur. Það er Há að spila Lúnu, það er svolítið Það, eins og þú sagðir, þetta er bara sterkasta. support-hetjan. Þó að það sé búið að Þetta nörfa bara- últið hennar, þá er hún samt bara sterkust. Últið er samt bara fáránlegt sko. Þú veist, maður Það- horfir á eitthvað sem er komin svo lágt. Allt inn í últið snertir það í 2 sekúndur. Já. Þau er bara full health. Og bara deyr enginn í 2 mínútur. Nei, í 10 sekundur. Það er bara Já. 10 sekundur er, langa tími. það var 12. Oh my god. Já, það var núna var við að nörfa það í 10 sekundur. Og það er Hulk Jú. sem er varinn Varinn. núna. Ok, ég meina klárlega það var að ganga fínt að spila Hulk. Já, það var- Þeir bara fengu ekki séns að Nei, láta ljósið skína í raun. það var Wolverine sem var að koma í veg fyrir Já. að Hulk fengi að gera og það er Emma sömuleiðis tekin út hjá Jötun. Og það er Namor, fyrst að Hulk er inni þá er Namor tekin út, þeir eru með tíma, The right heroes Svo can að make það er all the ekki- difference. Ekki ekki skrítið. skrítið. Akkurat. Það er Mundilundi og Fes og Venusat á sínum hetjum. Það er ekkert skrítið þar. Stúfur komin á Moon Knight, Maggu fær að spila sína hetju. Spurning hvað Endertat og Keli ætla að gera hérna. Hvor þeirra fer á tankinn með. Þeir byrja á attack Grindavík þannig að þeir geta breytt þessu eins og þeir vilja. En Jötun verða með þessa uppstillingu allavega til að byrja með. 30 seconds. Stay strong. Þetta, þú varst ekki að grínast með þetta mapp. Nei,
Þetta er, Bara random gothic kastali Já. beint í smack dab in the middle of New York. Central Park með þess Já. Þetta er, og síðasti búndurinn er einmitt inn í kastala Dracula. The battle starts in Heyrðu. 5, 4, 3, Ég ætla bara að segja það núna. 1. Ég mun aldrei spila, ef ég spila leik ekkert tíma, þá ætla ég aldrei að spila á móti Goggis. Nei. Goggis ætlar að vera með mér í liði Já. og ég ætla bara, I call dibs right now. Ég ætla aldrei að vera á móti Wolverine, Black Panther Já. eða Núna. það er bara ekki að gerast. Gætar valið leiðilegir karakter. Ég held Það er algjörlega með vilja sem að þessi karakterar eru valdir. En tekin út af Hreirim, Wow. Keli Kaldi reyndar, Jötun sparar með byggi á Kela Kalda, spurning hvað er upp á teininginu núna að Keli ætti að koma á undan Goggis, en hvað gera þeir hér? Hreirim er í vandastattur, fær hjálparna frá liðinu, Primal Complex aðeins og framlega næstu í of. BS tekur út Endertat sem var að reyna að sniglast einhverstaðar í baklínunni líklegast. Það var flott trade til að byrja með allavega og núna er fætið bara í full swing. Það er samt Jötun sem að tekur upp spacið á punktum. Já, þeir eru myndi að taka svolítið mikinn skaða þarna. Goggis farinn inn, setur mikinn skaða út, kemst út lifandi snella, þarf að nota ESI til þess að halda sér á lífi, hann er virkilega lágur Venom. Hver ætlar að Stúfur tekur út Vrei, virkilega vel gert þarna, komið núna og Mundurlindu og Fest falla og þá eru 3 meðlimir Jötun eftir og þá ætti þetta að vera punkturinn fyrir Grindavík. Tók örlítinn tíma en vel þess virði. Ætlar Primal Complex að koma með recontestirna? Já, hann gerir það. Hoppar inn, Spurning hver lengi hann er með Hreirim í sér Hreirim þarna sem var fastur, var bodyblokkar, þarna sýnist mér. Mundurlindu tekur út Endertat á sama tíma. Recontesti hérna hjá Jötun er að ganga virkilega vel upp. Primal Complex í bannerformi tekur út 2 einhvern veginn og það er pása Það er pása. í miðjum teamfight. Var svona- teamfight ekki búið? Það er clean uppið eftir, það er Endertat og Hreirim hérna. Já, akkurat, þeir eru En, tveir. já, Þetta er alveg og ámörkurinn. já, þetta er misklikk, sýnist mér, að því að Já. Endertat ítti óvart á 1 á pásu og var svo strax tilbúin aftur að halda áfram. Eða hvað? Já, Hreirim er disconnected. þess vegna var hann kjur. Það má sína spjallið, það má líka bara skipta yfir á okkur ef það tekur, ef þetta er að fara að taka Gefum einhvern tíma. förum yfir statinn hérna allavega fyrst. Sjáum Primal Complex ennþá ekki búin að deyja sem að gerði þetta verkum þetta recontest hjá Jötun og er með 4 final hit. Sjáum að það eru 5 kill hjá Grindavík sömu leiðis. Þetta leit virkilega vel út þarna þangað til að Primal Complex og Goggis Já. fóru bara aftur inn á punkt. Recontest bara. Já. Náðu að snúa þessu við og sýnist núna gott ef að Hreirim er ekki, já, og þá dettur Keli út. Þetta er spurning hvort þetta sé sama vandamál og væri síðasta leik. Það er spurning. Er þetta leikserverarnir, er þetta sem er að valda þessu eða hvað? Þetta er Eða er fólk bara með svaka óheppið með Wi-Fi eða internettengingu. internettengingu, Já, hvar sem þeir eru. Tja, það er spurning, já. ég veit ekki. Ég spila aldrei á Wi-Fi til dæmis, ég er alltaf með, Ég held að flestir beintengda. séu með beintengt, sko. já, það bara gengur eiginlega ekkert annað. Nei, það er eiginlega bara ómögulegt að spila svona leiki Já, á Wi-Fi. Ég allavega myndi missa vitið ef ég reyndi það. já, ping og vesen og Já, alveg bara, disconnect endalaust, sko. já, En allavega, þú veist, þrátt fyrir þetta recontest að ég þá strax núna, þetta mapp, miklu jafnara. já, kemur út svar frá Grindavík. Já. Algjörlega, og þeir eru komnir með 2 tikk á punktinum, þannig að þeir þurfa bara 33% á þessum fyrsta punkti til þess að koma vagninum af stað. Akkurat. Og þessi sama þó að þeir hafi allir verið að falla og séu að rígrúpa, að þá heldur þessi 66%
á punktinum, þannig að þeir þurfa bara 33 í viðbót, þannig að Já, þannig jafnvel ef að jötun taka punktinn og byrja að safna. nei, þeir geta ekkert safna, þeir geta ekki safna. nei, af því að þeir eru í vörn, Já. jötun eru í vörn og Grindavík er í árás og svo er þetta svo hybrid í Overwatch, þá losnar vagnin af stað. Ég þekki ekki til þess að Nei, ég spil ekki hennan leik. Nei, þetta er eins og Kings Row, þetta er sama game mode. Við býðum bara eftir því að strákarnir mæta aftur. Já. Þetta er Leiðinda vandamál. Ég sko, ef þetta er bara að gerast öðru megin, þá veit ég ekki hvort við getum satt þessi í servernum. Nei, það er alveg spurning, það er bara svo að því að voru 2 meðlimir liðs Grindavíkur sem að svona bendir til þess að þetta sé mögulega server megin, en við erum bara að spekulera, það er engin, við vitum ekkert. Nei, sjáum það eru 1:40 eftir á klukkunni, Goggis ætlar sér að ná honum þarna en fær aðstoðina frá liðinu sínu. Stúfur Undirlindi komin langt fram og Goggis tekur út endur þetta þarna í innvíðinu. Gilkaldi Primal Complex er að reyna þarna. Goggis tekur út Stúf og tekur út Treyrim sömu leiðis í últinu. Best á sama tíma tekur út framlínuna, Snella tekur út Goggis en skaðinn er skeður. Maggu sömu leiðis fellur og Goggis að öllu líkindum verður að mæta á svipum tíma og Maggu inn í innan teamfight og enn byggjast ultimatein báðu megin. Keli skiptir yfir í Mantis. Þannig að það eru 3 strategistar og eingöngu 1 Vanguard núna á borðinu hjá Grindavík. Það eru talveg mikið ultimates vonandi, þeir eru nú ekki að fara að nota alla í einu nema þeir nái að nýta til þess að ná. En það er svo vikskaði. Vikskaði, Goggis fellur, Primal Complex fellur. Venusat notar ultimatið sitt þarna til þess að reyna að halda sínu liði á lífi. Best er að skoða sig ætlar að reyna að ná einhverju nær ekki, Freyr tekur úr Stúfur hins vegar á sama tíma og þá kemur Heyri með ultimatið sitt og heldur öllum sínu liði á lífi. Þá ætti þetta að vera erfitt hérna fyrir jötum sem þurfa hreinlega bara að lifa af þegar að enda þetta tekur út Venusat í þeim töluðu orðum. Þetta er flott hjá Grindavík, þeir eru ná að halda. Já, taka Best út núna, er komið ultimate frá báðum, frá Mantis og Invis á punktinum. Heldur öllum meðlimum Grindavíkur mjög heilbrigðum og svo Snella og Maggu sé að taka mikið skaðna. Primal Complex kemst einhvern veginn bara það sem hann vill að ná, tekur út annan healer frá Grindavík, reyndast varar endur þetta einhvern veginn en það er bara þessi högg er ódreipandi. Jötun er núna bara eins og við aftur. Og það er í overtime, þetta er Snella, það eru hver nær recontesti, það kemur út teleporter frá Maggu. Hann kemst í gegnum, það er komin á punktinn en hann er alveg að slást við meðlimi. Þeir eru að reyna að koma sér í gegnum en náðu því bara ekki. Goggis hunsaði hreinlega bara Dr. Strange og fór á þá sem að voru að halda honum á lífi. Stúfur kemur út á punktinum núna. Spurning hvort að ná einhverju killum, en allavega ýta meðlimi Jötun af punktinum á meðan til þess að ná að kappa, koma út 2 kill. Endurpotur í vandræðum en hann náði að taka fyrst niður. Undirluti virkilega lág, það er mikið heal. Byggin er að falla fyrir Grindavík og þeir ættu að vera að ná punktinum hérna núna. Það er engangur Primal Complex og hann... Þvílíkur bardagi. Jafnara mátti það ekki vera. Bókstaflega, ég skil ekki hvernig Jötun náði að koma aftur einhvern veginn í þessu fæti. Og það leit bara út eins og Grindavík væri að fara að tapa þessu. Já. Og það er Stúfur sem að pásar. Þá er spurning hvort að þetta sé aftur sama fólkið sem að er að... Og það sé Hreirim aftur. Já. Nú! Við erum komin aftur í gang. Eða hvað? Nei, ég held að þetta hafi óvart. Já. Þetta er eitthvað vesen okkar. Það er eins og... Nei, þú veist, það er eins og custom game serverarnir hjá Rival séu eitthvað lélegir. Það er óheppilegt.
Já, ég veit ekki hvað við því að gera. Nei. En við sjáum allavega núna að þetta er miklu jafnara og dreifðara á milli leikmanna Já. en það var seinasta mappi. Jú, þetta er það. Liðin eru jafnari þó að því að jötun þetta heldur svo ótrúlega lengi þá er þetta örlítið betra þeim megin en miklu jafnara heldur en hefur verið upp á teiningunum hjá okkur. Freyrin er komin inn eða hvað? Akkur, það var ríks á play, jú. Stendur kjur en er hann tekinn út af Goggis. Keli kaldi þar hann á úrstumitti á Mattis er næstíð búinn að ná Goggis þarna, nær honum ekki. Kemur úti frá Endertat, velgert, tekur út báða hílerana í liði jötun og þá ætti vagnin að halda áfram að rúlla. Spurning hvort að Mundilundi ætti ekki að ná að lifa eða hvað, jú, nær Endertat er sömu leiðis lár en nær einhvern veginn að komast út lifandi og ná þessu byggi. Kemur út Moonlight út, hún gerir allan skaða sem þarf þarna bæði support út til komin út hjá jötun, þá þurfa pikkin að koma, skaðin er allir til staðar, snella Hreirim eru báðir lágir. Hreirim nær að nota ultimate sitt þarna á Lúnu, Primal Complex fellur og fer sömu leiðis. Jötun er að gera sitt besta að reyna að stöðva þennan drifkraft hjá Grindavík. Já, það er að koma sér á punktin, þetta er spurning hvort þeir séu bara hreinlega að til leiðið í inevitable. Já, sem að einmitt þarna kemur punkturinn til Grindavíkur. Þetta var ekki lengi gert með að við tíma sem tók að ná fyrsta punktinum. Þetta snowballaði það mjög hratt. Og núna er Primal Complex landbrennum. Það er hann átt að úti sér þarna til þess að halda sér á lífi. Það er ekkert að Grindavík aftur baka. Goggis tekur út snella og þeir vilja meira. Þeir eru fastir þarna í horninu. Sýnist mér meðlimi Grindavíkur. Já, Goggis komin á spætum. Ég verð að segja, ég var ekki búist við því. Kemur út þarna frá Endertat, frystur af Venusat, virkilega vel gert þarna, tekin út svo Venusat er reynda fellur með ultimate sitt, Primal Complex virkilega lár. Grindavík ættu að vera að halda áfram að íta hérna, Fest tekur þetta út, Stúf. Mundilundi að reyna að halda þeim í skefjum, Fest tekin út af Hreirim, Stúfur fer, snella fer inn segi ég. Breið þarf að nota ultimate til þess að halda sínu líð og lífi. Flott press hefur Grindavík. Mjög flott og þeir eru að íta þeim aftur. Keli kaldi ultimate sitt sömuleiðis til að halda liðinu sínu og lífi. Kemur sér aftur í form, Primal Complex er með skotmark, ætlar að fara á Kela, Goggis tekur út snella, tekur hann út á mappinu þarna, er frystur í ultimateinu sínu alveg eins og gerðist fyrir Endertat rétt áðan. En það virðist vera komið örlítið stopp hérna í Grindavík, þeir eru ekki að ná að halda þessu tempói sem að var á öðrum punkti. Það er svona punktar eins og þetta er bara beint inn í þær. Venusat notar útið þarna, ég veit ekki, mögulega misklikk, það var ekki mikið í gangi allavega. Það leit út eins og það væri fætt að byrja, mögulega hélt hann bara að það væri að vera topp inn í, en þau hafi verið í stæðin. Það tekur út Goggis snemma. Kemur út Moonlight út frá Stúf, Markúr tekur út Venusat, Stúfur nær Mundalunda. Vagnin á ekki mikið eftir, kemur út hérna frá Fes sem er að reyna einhverjum killum. Er ágætlega heilbrigður hérna eða hvað. En Hreirim bara heldur öllu liði sínu lífi með Lúnhundunu sem er bara kemur í veg fyrir að liðismenn degi hreinlega. Goggis tekur út Maggo en fellur fyrir það, spurning hvort það hafi verið þess virði, Endertat fellur fyrir Mundalunda. Við erum í overtime. Komin í overtime hérna núna. Risastórt ultimate í það frá Mundalunda, er eitthvað fylgi? Já, hann gerir þetta bara allt sjálfur, hann þarf ekki eftirfylgni. Venusat og Freyr ná í svo hina tvo og hingað og ekki lengra en lengra en við heldum þó. Þetta leit ekki út fyrir
alls ekki vel út fyrir Grindavík á tímabili en rættist úr þessu. Svakalega var þetta vel gert. Ég bara, þetta svarið sem að Grindavík þurfti í rauninni Já, algjörlega. Þetta pressan sem þið þurfa að vera að setja á jötun. íta þeim aftur. Algjörlega. bara- Af því að eitthvað minna en þetta, bara þú veist, bara 0,1 minni kraftur í pressunni. Já, Þá er jötun bara að koma í jarðýtuna, já, bara yfir það alla. algjörlega. Þetta er, Hvað er Goggis að gera núna? á Hawkeye, Hættu. ég veit ekki alveg með þetta. Það er þetta ekki bara grín? Mögulega eitthvað svona í spáninu. 30 seconds Ekki before það you ég attack. viti. Get ready. Nei, maður nú, ég ímynda mér að það er ekki auðvelt að fatta hvað þessi maður er að hugsa. Nei, það, Ég kemst ekki yfir henn að póka. já, þetta er gott skinn. The battle starts Þetta er in áhugaverð 4, design choice, 3, Já, þetta er, það er að segja það. 1. þá erum við komin af stað Got it? en Think einn this is a challenge? einn tank í boði hjá Grindavík og 3 A nice deep freeze. hílerar í staðinn. Það er greinlega að virka fyrir þá. Já, 2-2-2 ennþá hjá Jötum, þeir ætla ekki útfara því að bregða og Endertat er í mjög vondum málum en hefur svingið á Spiderman og sleppur þarna þessu sinni snella sömu leiðis í vondum málum eða er hann eiginlega dett út? Það er spurning, hann er alveg kjör. Hann er bara að reyfa sig allavega núna, Endertat tekur út Frey í baklínunni og það er pása. Þetta, skil að hann datt út en við þurfum að Já, klára já. Það má ekki, fights. það er eins blóðugt og það er fyrir liðið sem að lendir í því að meðlimur dettur út. Grýta tap, þá talaru, nei þegar þú ert í chatinu til þess að senda á þá. Nei, þetta er bara Nei, þetta já er þannig að private match, message, akkurat, já. Þetta er, já, það er bara í reglum að það verður að halda áfram að klára teamfightið sama hvað. Goggis tekur út Endertat. Eins umlögt og það er, Já, að þá verður að hafa samræmi í reglunum. Það er, A nice deep Heyrinn tekur út Mundalunda. þetta er svona að deyja niður. I still little help, please. Ég myndi allavega að segja núna að teamfighter sé búið. Já, en ég syns allir meðlimir vel í báðum liðum vera að spila. Já. Mér sýndist þetta að vera snella í þetta Já, A nice deep freeze. og ef að þetta er eitthvað servervandamál þá er vonandi að þessu verði kippt í lag sem fyrst hjá þeim sem að sjá hennar leik. Þetta gengur ekki. Það er svo nýbúið að gera update að það gæti verið að sé bara eitthvað svona remnants af því. Mögulega. Goggis tekur út stúf. Hann er með heyrim ís og nær honum ekki. Vantar hann að damage boostir. Freyr notar ultimatið sitt þarna og snella ætlar að reyna að finna hann. Finnur hann ekki. Vel gert þarna hjá Freyr að koma sér frá Magnetóinum og þá kemur heyrim út en nær ekki að halda Maggo og lífi. Kannski mögulega örlítið of setna að Killikaldi fellur sömuleiðis fella Fes og Goggis. Þetta er allt í játnum og þá kemur Endertat og líklega er að klára þetta fyrir Grindavík að þessu sinni. Þeir þurfa að bakka. Þetta var svo mikil súmba, ég gæti ekki séð neitt sem var í gangi. Það var bara allir ofan í hver öðrum. Já. 1 mínúta, 25 sekundur. Þú verður hann á miklu skadar með komið annað úr. Paranormal Complex þarf að nota ultimatið á haskarna til að halda sér á lífi. En aftur er Goggis að ná að klikka á haus þarna. Heyrim að þessu sinni sem að fellur. Killikaldi notar ultimatið til að halda liðinu sínu lífi á meðan. Mundalunda notar ultimatið sitt á Strange og tekur út þarna
en fellur endar fyrir það. Spurning hvort að liðið sé að tilbúið að fylgja því eftir. Kili er tekið, Goggis er á eldi á þessum Hawkeye. Getur einhver skoða tölvuna hjá þessum manni? Check him PC. Bara, halló, á hann ekki vera long range hetja eða hvað er ég að horfa á? A nice deep freeze. Einhver stöðva þennan mann. Þið bannið Wolverine, þið bannið þetta, þið bannið hitt. Bara, Skiptir ekki máli. Hann spilar allar já, hetjuna. hann spila allt. Kili kaldi Maggu þurfa að nota TP til þess að reyna að kontesta þetta. Kemur út þarna frá Frey til þess að halda liðinu sínu á lífi örugglega. Til grínast. Undurlindi, Endertat er að reyna að koma sér aftur inn á punkti, tekin út af Goggis, af öllum mönnum, þurfti að koma ykkur á óvart. Þessi maður er að spila sniper close range. Já, og bara... Og drepa bralla. Og drepa bara einhvern sem er að skoppa einhvern veginn lengst upp í lofti og... Og bara beint fyrir fram að sig. Já. Sem að ætti ekki að vera auðvelt, sko. Og sjáum það Jötun stilla mjög framarlega upp, það var ekkert pláss eftir að gefið eftir og Endertat er orðinn virkilega lár, þarf að bakka hérna út. Þetta er svo klálega rétt að svarið, það er ekkert annað en að bara... Og þarna, Oh my god! hausinn á Stu farinn af. Endertat að reyna að taka út Goggis, það er algjörlega rétt að svarið að reyna bara að Já. stöðva þennan mann einhvern veginn. En það er greinilega... Spurning hvort að það sé sanngjarnt að setja alla pressuna á Endertat einan að taka út Goggis. Það er sem að Emil tekur út Endertat enn og aftur. Það þarf eitthvað annað svar. En ég minn eini hvað Goggis er að gera mikið fyrir hér. Er hann bara... Loksins tekin út, snella fellur hins vegar fyrir á sama tíma og sjáum það Hreiðri með líklegast að detta út. Þetta er hundleiðilegt, þetta er eyðileggur alla upplifununa að bæði spila og fylgjast með þessu að sé svona vesen á servernum. Þetta er ótrúlegt hvernig þetta virðist eingöngu vera öðru megin. Já, mér finnst það stórskrítið. Þetta er bara Grindavík sem er að lenda í þessu. Já. Og er þetta bara Hreiðrim? Af því að nú er þetta... Það var snella áðan. Já. Að þetta virðist vera Keli svo áðan. Þetta virðist hafa... Þetta sé Keli, Hreiðrim og snella sem hafa verið að lenda í þessu mest. Hreiðrim mest í raun og veru af þeim öllum, en... Já. Þetta er röff, sko. Ég veit ekki hvað er hægt að gera. Að því rauninni leikurinn byrjaður og meiri hlutin af leiknum í rauninni áður en fyrsta DC kom þannig séð. Já. Já, þetta er raun og veru aðalega að gerast núna. Þetta var ekki í báðum möppunum á undan. Var þetta ekki svona... Já. Og líka bara því miður, þá er þetta out of our control af því þetta er leikurinn sjálfur. Ég virðist ekki vera eins og þetta sé netið. Nú, já, ok, þetta virðist vera server issues bara... Bara hjá öðru liðinu. Já. Það... Jesús minn. What? Sko, þú veist, í venjulegum kringumstæðum, ef þetta væri ekki keppni, þá væri ég að segja að við myndum byrja nýjan kostumleik, skilur. Já. Einfallega af því að það lítur út eins og þetta lobby sé núna bara eitthvað server cursed, en við erum bara því miður í loka viðureign, þannig séð, mögulega. Já, mögulega loka mappi, þeir eru 2 búin. Og það er mjög, þetta er náttúrulega ömurlegt af því að þú veist, segjum sem svo að ef að það væri ekki fyrir þetta DC það væri ekki fyrir þessi disconnect að segjum svo að Grindavík myndi þá vera að vinna þetta map. Já, einmitt, og að byrja að snúa þessu við. Já, og þú veist, ef að það væri það sem er rugglisveir að skrifa ef það er það sem væri að gerast þá, þú veist, að þá byrja upp að nýtt á þessu mappi væri alltaf ósnækjað fyrir bæðilið. Já,
og þetta er svakalega erfitt að eiga við. Þetta er, Og í raun og veru verður næstu því að fresta mótinu ef að þetta heldur áfram. það er auðvitað Eitthvað að, allavega verður ekki næstu streymtileikur fyrir eftir 2 vikur. nei, Þannig að vonandi annarkvæmt lagast þetta eða að ef einhver svona fer að gerast að þá geta liðin sem eru að gera leikina sjálf heima geta bara búið til nýtt custom lobby já, ef það er hreinlega nóg. ef að það er nóg. Þetta er náttúrulega bara mitt troubleshooting, þú veist, Já. turn it off and on again, skilur Já, svar. algjörlega. Don't let anything stand in your way. En við erum komin hérna aftur í gang, Freyður tekur út Goggis, kannski það sé svarið, setja lúnuna bara, snælla ætlar að reyna að ná Venusóttarna nær honum ekki. Best Ultimate er að bíða eftir targeti, nær því ekki, Keli að reyna að halda stinnulega á lífi, Hreyrir tekur út Venusóttarna, vel gert hjá Grindavík sem er að fá pikkin núna sem að skipta máli. Paramount Complex kominn mjög djúpt inn, þarf að bakka út núna. Spurning hvort hann komist út lifandi, það er sýnist ekki. I like the cold. Tekin út af Kela kalda þarna. Get that vehicle moving again. Þetta er greinilega einhver þekkt vandamál fólk er að kvarta undan serverunum hjá Rivals. Only 60 seconds left. Leiðilegt, Mjög. en við reynum bara að halda áfram og vonandi verður ekkert meira disconnect Nei. restum af þessum leik. Endur það á Goggis, er að reyna að ná honum þarna nær hilbakkanum, en það eru 3-4 meðlimir. Í notar ultimate Loki með lampa til þess að reyna að halda sínu lífi, nær ekki að berga Goggis, en nær hins vegar endur það þarna fyrir rest. Hvernig hann náði að vera á móti 4 og ná samt killi, veit Var ég ekki. ótrúlegt þarna. Svæfður, Paramount Complex misti höggform, fer í banner, þarf að bakka. Payload er komið virkilega langt, kemur út núna frá Dúk, gerir virkilega mikil skada, tekur út Brey, næra mikilvæg fleiri mundundi, er hristur í ultimitinu sínu, vel gert þarna hjá Hreyrim, tekur hann út, Magnús varar með sín ultimiti þarna líka og 2 sekundur eftir og mér sýnist engin meðlimur Jötun komast, nei. Há, vel gert hjá Grindavík. 2, 3. Vá. Ég held við getum nú verið að sammála því að þessi disconnect eru... Já, þetta er alveg skelfilegt. Ég vil alveg leggja til að við búum til nýtt lobby og sjáum til Já. hvort það hjálpi. Já, Bara tjekka hvaða server þetta lobby er á, sjá hvort það sé einhver annar í boði sem býður upp á Já. gott ping líka. Af því að ég bara... Það er ekkert sanngjarnt við það að bara Nei, önnur hliðin já. er að disconnecta. já, algjörlega, ef þetta Ef- verið beggja vegna þá er þetta allt annað mál. Akkurat. Það er bara ekkert við þessu að gera. Nei. Þannig mér finnst að við þurfum eiginlega bara að Já, ætlum að búa til nýtt lobby og nýtt lobby. sjá hvort að það ger ekki eitthvað. Bara, þú veist, ég veit ekki, en þetta er klárlega eitthvað sem er í gangi hjá Rivals. Af því Já. að ég talaði við einn liðsmann sem var að detta út í fyrirleiknum Já, og hann sagði að það fólk er að kvarta undan sérstökum serverum sem eru Ókei. að disconnecta fólk. ok. Þannig að það er spurning hvort að sé annar server þá í boði. Sem vonandi býður upp á jafn gott ping. Af því við Já, viljum ekki eða vera að senda svipað. fólk. Já, við En viljum það er þá allavega allir á sama lélega pingi. Það er svo sem Já, kannski skarra af 2 lélegum kostum. já, ef það er engin disconnect þá myndi Já. ég vera sammála Já. en af því við höfum ekkert garantí að ég vil ekki vera að senda fólki Nei. í lélegra ping Já, og í disconnect. já, það er, Það er já, en fyrir utan það, já, vil þó að Grindavík að ég voru að detta út. já, þá bara skiptir það Comeback. ekki nógu miklu máli. Þeir bara náðu að vinna þetta map virkilega vel gert og comebackið að byrja. Já. Þannig að förum á annan Evrópuserver sem er ekki alveg jafn góður, Vinna ekki nálægt. 10 ping. Já, hinn er oftast í kringum 50, þessi er í kringum 60. Þetta ætti alveg að vera ekki það Já, mikið þetta ætti ekki að vera nóg allavega til þess að hafa einhver hafa þannig mikil áhrif. Nei. Svo lengi sem að
að það sé þá allavega jafn leikvöllur fyrir bæði lið. Akkurat, og svo lengi sem að það sé ekki verið að henda fólki úr leiknum. Já, Það er í rauninni það sem skiptir mestu máli fyrir okkur, já, að fólk fá að spila leikinn. já, það er, En já, þetta var svaka flott, svaka vel spilað hjá Grindavík að setja meiri pressu á liðið sem heild, já, á Jötun sem Já. heild, sem lið og að reyna að fatta, þeir vissi það nú allan tíman að Goggi sé vandamál, já, en að reyna bara, þú veist, þarna höfðu þeir tíma til þess að finna út úr svarinu, Já. ólíkt með Wolverine, þannig að, þú veist, Já. með Hawkeye, það er hægt að, þú veist, jú, þeir eru að vera pikkaðir, já, headshot, já, headshot, í bara já, engu range, það var að vera Já. snæper, já, þú veist, Ja. bara, þú veist, já, en, þú veist, eftir að þau eru pikkaðir, ok, höldum að prófum þetta, það virkaði ekki, ok, Já. prófum þetta, ok, Já. það virkar, og þá, Já. þú veist, og þá, af því þeir get ekki verið að pæla í liðsdæminu og Goggis á saman nei, tíma. það er ekki, nei, Við sáum það var bara þegar var bara endurtátt að reyna að díla við Goggis, já, þá var liðsheildin hjá Jötun alltaf að bara vaða yfir liðsheildin hjá Grindavík. Já. Þeir get ekki gert bæði nei, það er nefnilega Á svolítið þann erfitt veg að vera að sem þeir voru að gera. skipta sér upp. Þannig að, já, þetta var flott svar hjá þeim og Já. þú veist, ég meina ekki það að ég vilji leggja þetta til við á móti þínu eigin liði en Nei, erum við að fara að sjá reverse eða? Það er alveg möguleiki, það er undirstofinni komin allavega, Já. það er komið mappið til Grindavíkur, þetta er fyrsta skrefið í áttari reverse eða sóknum, Já, það er að setja stig upp á töflu, það er akkurat. Þetta er spennandi. mjög- Eins og við sögum, þetta er miklu jafnarleikur allt annað, þetta Og- eru og eins og við sögum, þú veist, að byrja fyrsta leik á móti SJO Já, eða á móti Dusty, Dusty, þetta er já. bara, þú veist, þetta er ekki glatað, skilur, það er Nei. alltaf von, það er Já, alltaf, þú veist, já. þú getur alltaf einhvern veginn, þú veist, en Jesús, það er svo miklu erfiðara. já, það er En bara þú veist, eins og þetta, Jötun, Grindavík og Svalarnir, já, þetta er að fara að vera jafnari leikir miklu, já, algjörlega og þetta er bara, þetta er svo spennandi. já, þetta eru skemmtilegustu leikindir Já, og svo er spurning hvað Dusty SJO leikurinn verður, það það er nefnilega, oh my god, er hann á stream? það er nefnilega þessi, hann á stream? Það er eiginlega nauðsyn að hann sé á streami en það, Oh my god, ef við erum ekki með það á streami þá verði ég, af því að þetta var náttúrulega bara uppsett hann er ekki á streami. hann er ekki á streami. Þetta heyrist ekki. Ég bara er upset yfir þessu, sko. Já, það er en, já, það er eins og það er. Já. Og við erum á leiðinni á Hellfire Gala sem er konvoi. Það er Dusty SEO í round 2 og Já, við erum ekki Það er með núna næstu stúdíóið. vika. Já, Við þurfum bara að gjöra svo vel að byggja Dusty og SEO að streyma sitt Já. eigið point of view algjörlega. og deila með samfélaginu af því Já. að við viljum sjá þennan leik Já, það er og ég get hvet þá sem er í spjallinu, Já. ég veit þið eru ennþá hérna, Já. ég veit þið eru að horfa ég sá ykkur á þann, já, you can't hide þið þurfið að streyma leikin ykkar já, það er alveg það er verið að sníka inn við erum á leiðin á Hellfire, spurning hvort að leikmenn séu reddi, hvort þið séum ekki bara alveg á leið inn. við ætlum bara að býðum eftir bandpick Já, fara í banfeysið. það er bara allir horfnir úr tölunum baka okkur Já, Heru, það er bara búið að banna 2 það er búið að banna, já, það er verið að sína okkur og það er varinn Wolverine af því að það var byrjað á Guð. Groot. Já mér líkar ekki við þetta en Nei. ég skil þetta Já, þetta er mjög skiljanlegt. það er að seifa Moon Knight hjá Grindavík. Já, þeir vilja hafa Moon Knight. Og Luna bönnuð. Ok hvað er að gerast? Ég elskar samt að Jötun eru allir með Jeff Já, er allir á að vera Jeff núna. Meðan að það er cute það er innvis, já. Hver verður varinn hjá en hvað, já akkurat Magneto?
þú sagðir að Invis væri counteruð við Wolverine, eða Jú, ekki? Af hverju voru þeir að seifa Moon Knight en ekki það er mjög góð spurning. eftir að það var seifa Wolverine? Já, ég bara veit það ekki. Kannski var þetta bara eitthvað sem þeir voru búnir að plana áður en að Mögulega. Ethan valdi Wolverine og þeir ákveða að halda sig við það plan frekar. Já, gæti vel verið. Ég verði í þetta eftir að sjá hann Wolverine þannig að ég er döðrætt við hann sko. Það er Emma Frost aftur. Það er svo sem það var Emma með Wolverine'inum áðan. Það er Já. alveg spurning hvernig það allt saman fer og þá er síðasta bannið hjá Jötun og það er Spiderman. Spiderman. Ekkert fengu- dæf fyrir þig. Þeir fengur nóg að Já. verða Could make all the difference. Ég bara Hvað er svarið að fara að vera við Wolverine? Það Mögulega Keli á Namor. Nei, ég veit ekki. Sleep frá Hreyrim. Já. Það ertu að setja mikla ábyrgð á bara eina mannesku. Jú. Vona að þessi eina manneskja sé á lífi þegar að Wolverine kemur og rænir. Já, en jú, það er rétt. They'll be coming in 30 seconds. Það Stay getur strong. verið erfitt. Það er erfitt að vera í þeim sporum allavega. Já. Að hafa alla ábyrðina á sínum herðum. The battle starts in 5. 5-4, þetta er allt að fara í gangirna hjá okkur á Hellfire Gala. You guys are actually here, right? Or am I imagining Goggis kominn inn alltaf að reyna að ná okkur þarna tekur virkilega mikinn skaða. Þarf að bakka. Primal Complex sömu leiðis, tekur virkilega mikinn skaða, er tekinn út þarna af Snella. Spurning hvort hann hafi verið of langt inni. Fær restið þarna frá Vreysosum. Hefur ekki öll áhrif. Sá ég rétt að Goggis að flýja? Jú, hann var að því. shadow? Sjá skaðan sem að Moon Knight gerir, hann er komin í 76% útsegar á innan við mínútu. Þetta er rosalega hetja. Focus on the battle. Kemur út Amplifier frá Vrey. Hvað gerir Jötun með þessu? Þeir þurfa að reyna að ná hérna stúfur einhverjum en er að taka mikinn skaða frá BS og sama tíma var Goggis að ræna einhverjum. En þetta að reyna að bróla en það er Við erum í Pása. miðjufæti og það er aftur í við verðum að taka fram að það má ekki pása í miðjufæti. Því miður þá verðum við Já. að klára fætið áður en það er pásað. Og ég veit að það hljómar ósanngjarnt en það er bara hvernig reglurnar eru. Hver datt út í þetta skipti? Hreyrim. Hreyr. Ótrúlega setni hvernig þetta var hvernig þetta er sömu leikmennirnir þó að þetta sé serverinn. Hvað er spurning hvað liðin segja er clean up Já, inn í fæti eða ekki þetta er erfitt. af því að þarna eru fjórir að bróla þarna eru fjórir að slást Þetta er svakalegt ástand. Ég veit Já. ekki hvað er við að gera. nei,
Þetta er klárlega servernir hjá Rivals bara. Já, Ég, það er allt sem bendir til þess. Það er nú, ok. Ég veit að við getum ekki ítt að pásu. En það er engin leið, þegar maður er spectating Já, í leiknum, þá er hægt að íta pásu, en leikurinn heldur áfram. já, Og bara við hjá lendum þér. þá, við lendum þá í delay. En Já. ég held að það sé ekki það sem er í gangi hér af því við bókstaflega getum ekki íta pásu. Við Nei. erum búin að bara taka þann takka burt. Já, Það sem ég held er að því að serverinn er núna komin á 10 seinna ping, já, að mögulega. við séum þá Af því að þarna Með er delay. Endertat alveg heilbriður með, þarna er að mínum að ekki fæti búið. Já. Já, kannski var Akkurat, þetta skeð. ég held að við séum Já, með seinkun á pingi já, sjálf sem spectators að Endertat hafi verið fallin þarna Já. hjá leikmennunum þegar en þeir ekki hjá líka okkur. pásu. We Já, must Já. act now. Það hlýtur að vera af því að akkurat. hann var einn sem var eftir. Þannig að núna er þetta alltaf erfitt fyrir okkur að vita hvenar það er verið að pása á réttum tíma og hvenar ekki. Já, við treystum leikmennunum til þess að Við verðum að vera gera með það. það á hreinu. Og Prama komlega þarna með úti, nær 3 inn í þetta. Hvar eru follow-upið? Það er ekki í boði. Endertat sömuleiðis er að reyna að gera eitthvað hinum megin. Er tekin út fyrir það, snella með ultimitið. Ætlar að reyna að taka Venusat út sem fær búbluna þarna til þess að halda hann á lífi. Og byggjinn eru að falla jötun í hag. Goggis með 4 og er ekki búinn. Ætlar að ná múnut þarna en gerir sig grein fyrir því að þetta er ekki möguleiki og hann verði að bakka. Fes þarna stendur lengst í burtu á hitkan á Phoenix og er að setja út skaða. Erfitt við að eiga. Þegar ég segi það þá hoppar hreinlega bara Endertat á hann. Eru 5 ultimate í boði hjá Grindavík. Hvað geta þær gert hérna með þetta? Eru 3 í boði hjá Jötun til þess að svara. Kemur Mundilundi með ultimate, nær ekki Kela kalda með ultinu en fylgir eftir skaðanum samt þarna. Stúfur Endertat íta báður á kú. Ná út Venustat. Það vantar fleiri pick fyrir 3 ultimate fjárfestingu þarna frá Grindavík sem að virðist ekki vera að detta fyrir þá. Moonlight að gera virkilega mikinn skaða. 2 support ultimate í boði hjá Grindavík. Goggis tekur út snella eins og ekkert, bara eins og að drekka vatn. Down to 30 seconds. Maggu er lifandi, er að reyna að halda liðin á lífin. Stúfur fellur þetta fyrir Mundalunda og sömuleiðis Maggu sjálfur. Prama Complex tekur út Reyrim, Keli Kaldi fellur fyrir Goggis. Keli Kaldi ætlar að reyna að gera það sama og Goggis er að gera. Spurning hvort það sé svolítið seint, það eru bara 9 sekundur eftir. Hver kemst á punktin í liði Grindavíkur? Fara í TP, snella nær að snerta punktin, er með báða supportana á sér. Er tekin út af Venusat. Prama Complex notar ultimitið þarna næra, drepa nokkra. Endertat ætlar að reyna að svara, tekur út 1 sem fær resti frá Frey. TP komið frá Kela Kalda til þess að reyna að koma þeim inn. Hvað geta þær gert hérna? Venusat notar útið til þess að halda öllum liðsmönnum Jötun á lífi. Endertat er virkilega lágregnir, taka rosalega mikið skaða. Næra út að einhvern veginn, næra spenna fram á Complex. Hvað gerist? Goggis með ultimate, tekur út 2. Ætlar að fara næsta, er svæfður af Reyrim þarna. Maggu tekin út, Reyrim og Snella eru einu sem eftir eru lifandi í liði Grindavíkur. Þurfa að vera á punktinum, annars deyr overtime sem að og gerist. Úff, púff. The current score is Og það er aftur full hold á Convoy. time to switch things Sko, up. Goggis. Já, Ég held ég get ekki haldið áfram að endurtaka sömu hlutina en ég verð að gera það. Ég er To win this dauðhrædd við þennan mann. já, þú vilt ekki hitta hann í Dökku húsasundi, svo mikið. Nei, ég held að það sé... Þetta er sorglegt. Ég veit ekki eins og hvað maður á að segja lengur. Þennan mann. Var
Grindavíkur sýnist mér ætla að fara á þrjá hílera, Ok. reyna að gera eitthvað við Goggis og bara jötun í heild. 30 seconds before you attack. Jötun breytir engu enda kannski engin ástæða til. Ó, cute. Nei, akkurat, það er ekki mikil ástæða fyrir jötun að breyta hlutum. Ekki ennþá, En- allavega sjá hvað skeður. Ætla þess að þetta sér á þessu. Það er aldrei að vita. 4, Ég held ekki, en 2, 1. En við Jú. erum á stað og jú, við höldum okkur sem íkonni. já, Ég hef heyrt að þetta er pyrrandi karakter. þetta er mjög pyrrandi karakter. Stendur einhvers staðar bara í Fjarsganistan og er svo bara að Að bomba í þig. bomba í þig og þú bara deyr bara hinum einn á mappinu. Það er, Einstakt. sjáum Goggis ætlar að kasta þarna, nei Goggis fær kasti frá Primal Complex, kemur sér inn, er að taka virkilega mikið skada þarna, náðir ekki að fylgja því eftir. Hvað er Goggis eiginlega? Stúfur tekur út Primal Complex á sama tíma allavega. Þeir bíða þarna eftir Primal Complex sýnist mér. Já, það er bara verið að halda þessu hotni. Já. Mikil skaði, sjáum að Stúfur er komið með útkomandi sitt hérna núna á mínútu nákvæmlega. Here they come. Goggis inn og tekin út af hreyrim. Spurning hvort að þetta sé eitthvað svar núna. Fær enda resti frá Frey en Núna er tíminn til þess að íta. kemur út Amplifier og hreyrim sömulegis mútið sitt. Kemur þetta risastórt út frá Moon Knight. Hvað gerir Stúfur? Nær engum killum þarna en nær miklum skaði hins vegar og neyðir Venusa til þess að nota ultimate stig til þess að halda liðinu sínu á lífi en punkturinn er bara alveg að vera komin þegar Goggis tekur út Endertat. Þeir eru bara búin að gefa. Vakku þarf að svara, snella sömuleiðis notar ultimate stig en Goggis er ennþá á lífi að valda usla einhvers staðar. Mundurlundin úti, Goggis var virkilega lágur þarna. Goggis tekin út loksins af hreyrim. Einhvern veginn er Grindavík að ná samt að halda sér uppi. Já. Þetta er svona hættulega nálægt. Mér líður óþægilega að það sé ekki fleiri akkurat. Núna er þeir komnið að svona snabbt saman á hóttur. Þetta var að gerast þessu. Kili Kaldi tekur út Mundurlunda mjög snemma, Primal Complex sömuleiðis. Kili Kaldi á eldi. Tekur út 2, Mundurlundi fær restið en það vantar enda á samt 1 vangar í jötun. Kemur út, Freyr múltimiti, Endertat allar reyna að ná einhverjum, gerir mikinn skada þarna hins vegar. Spurning hvort það sé eitthvað eftirfylgni. Goggis múltimiti sig, nær Maggu þarna, er stönnaður af Penny Parker en er ekki tekin út núna af Stúf. Þvílíkt trade. Klárlega í hag Grindavíkur akkurat núna. Stúfur með annað ultimate kemur út hérna núna, gerir virkilega mikinn skada við Primal Complex sem einhvern veginn heldur sér á lífi. Mundurlundi sömuleiðis er að taka mjög mikinn skada þarna í framlínunni. Goggis að leita að skotmarki, hreyrim er lág, snella er lág. Hreyrim taka mikinn skada, tekur hins vegar út PS. Nær ultimatinu sínu út hreyrim. Endur það tekur út Goggis, það eru 50 sekundur eftir af þessu. Goggis kemur aftur. Núna er spurning, hvað svo nálægt? Kemur út frá Primal Complex, nær bara Kili Kaldi inn í þetta en nær allavega að drepa hann. Snella er virkilega lágur, ítir ultimate leið og hann fær það. Maggu sömuleiðis. Venus að taka skada, kemur út ultimate þarna, nær Maggu. Goggis er inn í múnatúltunni hins vegar þannig að nær ekki að fylgja eftir og klára killið en hreyrim fellur fyrir PS á sama tíma. Er þetta það sem að Jötun þurft að halda? Taka út Stúf sömuleiðis. Grindavík þarf að halda sér á lífi, halda sér á punktinum núna þegar að honum er rænt snella af punktinum af Goggis sem er með mikið held og er með ultimate sitt hérna meira þess að Kili Kaldi er að reyna að halda liðinu sínu lífi þegar snella er tekin en nær að lifa af einhvern veginn. Kili Kaldi tekur út Goggis, Mundurlundi er svæfður, Goggis fær resti, við erum komin í overtime. Venus að tekin út af Endertat,
Stúfur er að gera allan skaða sem þarf. En þetta að reyna að ná einhverjum nær ekki Freyjarnar. Stúfur tekur út Mundalunda. Ég næ ekki. Kemur út frá Primal Complex. Er snella inn í þessu. Hreinum tekur út 2. Fes er að reyna að taka út últrónarna en er ekki að ná því. Freyr fellur og Fes nær ekki að toucha. Það er 2-2. Wow. 2-1. Bíddu. Bíddu. Bíddu, bíddu, bíddu. Bíddu, bíddu, bíddu. Stúfur sko, að ná að taka út Goggis í þessum fights Já, er að hjálpa Grindavík algjörlega. svo svakalega Já. mikið. Það er bara, Þetta loka fight var svo langt. Ég gat ekki einu sinni séð hver var með yfirhöndina. nei, Í því, það var alltaf að skiptast. Það var alltaf að skiptast hver yfirhundin var. Hversinn sem Goggis birtist aftur og byrjaði bara að færa alla hana bakvið fyrir hotni. Já, Hvern og eftir öðrum. Bara, ég var bara eitthvað, nú er þetta búið. Þetta já, er bara búið núna. Já, Nú er þetta búið. Og svo oltaði hann. Og þá það er eins og sé auðveldar að drepa hann þegar hann oltar. já, hann er að falla oft í últinu. Já, miklu oftar en í þú veist, bara venjulegum fætum. Já. Þetta er, þá eiga Jötun mappik sem að verður síðasta mapp. Já, það verður að vera Förum á Domination. það sem þú kallar akkurat. Já, Ég er þetta er rosalegt. ég er frekar vissum að ég var svona allt þetta seinasta fæt. Vá. Já, ég bara- þeir, já, liðin fá að velja, eða Jötun fær að velja einhvers konar Domination map. Já. Þetta er eitthvað í hug hvað það gæti verið? Nei, ég þekki ekki einu sinni nöfnin á þeim öllum. Krakoa, Klintar, þú veist, ekki horfa á mig. Eitthvað verið valið. Já, ég veit alveg hvernig þau líti út þegar ég komin Já, inn í þau, en akkurat. ég veit ekkert hvað þau heita. Það Akkurat. er ekki alveg komið. Nei. Og það er alltaf að bætast í 9 og 9 og það er svo, þannig að, Jesús, sko, ég veit ekki. Þetta er, ok, fyrsta lagi, það er alveg gott að það var bara lítið disconnect. já, það var miklu minna disconnect í þessu, Miklu minna disconnect. já, Það við erum þakklátt fyrir mjög, já, það. Þakklátt fyrir það. Því líkt spil hjá Já. Grindavík. algjörlega, Bara að ná að finna þessu svör já, á móti Jötun sem að bara er hrein, sko, þú segir það bara að þeir eru búin að líta sterkar út já, í Já, kvöld. já, Það er búið að vera yfirhendi, eins og þú segir, Já. þú veist, þeir byggu til þetta fjall, stóðu Já, eftir já. það í og segðu bara hvað ætlaði að gera. já, en Og þetta er aðeins að jafnast út, þetta er aðeins jæfnast út og það er frekar gaman að sjá. já, sko. þetta er, fara alla leið, Já. 5. mapp og bara allt að gerast, Ég var svo stressuð, ég veit ekki eins og því, ég held ekki með neinum, Nei, það var bara nei. svo spennandi. já. Það er Hall of Dahlia Convergence, er það kannski ekki í reglunum að þú verður að velja Domination? Jú. Er það bara í, ég veit það er í Overwatch nefnilega, Sko, Ég veit það ekki hvort það listaðina sé. rétt á hann fyrir okkur. Hvað fara í það aftur? svona áður en við förum inn í leikinn að, Já, áður en við þú veist, leifum í rauninni þessu fara á stað. Þegar allar borðstegundir hafa verið spilaðar einu sinni skal spila Control Domination sem næsta mapp og eftir það eru allar borðstegundir opnar á nýtt. Er seinasta sem að tekið þið fram. En, þú veist, það er ekkit það er 5. mapp. Nei, ekki sérstaklega. Þá, En líkurnar á jafntefli eru náttúrulega ekki háar en þær eru alltaf ekki einhverjar. háar. En þær eru alltaf einhverjar. Sko, ég held þá ég allavega, ok, við sem hluti á mótstjórn, Já, við getum tekið bara ákvörðun. Mér finnst alveg góð ástæða til að leyfa þetta.
Já, og þá ef það er jafntefli að þá þarf að vera næsta mapp Já. að vera domination domination til þess að því að það verður alltaf að ljúka úrslit Já. á domination. akkurat, þannig að þú veist ég kýs Já, förum inn á Förum inn. Hollandalia en og þá bara ef það verður jafntefli já, þá klárlega bara þá verður þá að verður- útkljáta já. öðruvísi. akkurat, þannig við gefum þeim allavega sens að prófa Já. og ef að svo ólíklega kemur til Já, það, að þeim jafntefli er að ræða já, það bara, já, en þá fáum við bara meira spennandi leik já, algjörlega og við erum greinilega á leiðinni Og- inn. og þá fæ ég aldrei að fara að sofa Nei, það er Heyrðu, ok Ban, erum við að fara að sjá Ban á Wolverine? það er spurning. Ég allavega, eins og ég segi, ég hef ynga, svo sem skiptir ekki máli, mér langar bara ekki að spila mútið Goggis. Ég held Já, að það, Já, ef það en verður hægt að banna spilara, greinlega grút sem að Já. skiptir meira máli. greinilega, af því þeir 100% eru þeir að fara að save á Wolverine, þá núna. Já, nema að eiga að spila eitthvað annað. Það er, Ég náttúrulega veit, kannski er eitthvað betra á mappinu fyrir þá, eða eitthvað svoleiðis. Ég já, náttúrulega þekki spurning ekki hvort að, já, mappið hendi Akkurat. frekar einhvers konar öðruvísi. Það er Ok. Emma Frost. Árni þreyttir á því að það er alltaf verið að banna Já, Emmu. og þá fáum við vendun frá Grindavík og bann Og í bann. kjölfarið. Það hlýtur þá að vera Wolverine. Og það er verndað Invisible Woman fyrir Magoo og það hlýtur þá að vera einmitt Wolverine núna. Það getur ekki annað verið. Þeir eru satt óþarlega lengi Já, að því að hugsa sig taka svo ákvörðun. Já, Þetta er, hefði já, haldið að akkurat. þetta væri einfaldar ákvörðin. Þetta er ekki svona flókið, strákar. Kannski eru þeir að pæla frekar bara hvað seinasta banna þetta verður. Það er Mantis, já, Já. ánægður með það. Það var að koma hellingur frá henni og þessu þrýr Já, strategist spil hjá Grindavík er svakastöð. hundleiðilegt að spila inn í Já. og það er Lúna núna. Spurning hvað Grindavík gerir í því. Hvaða hetju þeir vilja vernda til þess að svara. Það er Moon Knight og síðasta bann Grindavíkur er Loki. Ok. Nenni ekki að díla við hvað, copies eða? Já, það er klóna og afritanir og Akkurat. það er síðasta bann þá Jötun megin Spiderman, og það er Spiderman aftur. Jó. skiljanlega, Endertatt var að gera góða hluti af Spiderman. Já, Right heroes can make Erfiður all að the díla við. difference. jú, mikið rétt. Heru, þá erum við að fara í svakalega viðureign Loka mappið að öllum líkindum. að öllum líkingum. Þetta er nú búið að vera mjög jafnt, en Já. hinga til ekki það jafnt og það hafi verið bókstarlegt jafnt tefli. Nei, Þannig að, já, þetta er spennandi. Ég er allavega, sko, ef ég þyrfti að raða í röð hvaða karaktera ég myndi þola minnst fyrir Goggis að spila. já, Efst á þeim lista væri Wolverine, Coming in 30 seconds. Stay númer 2 á þeim lista væri örugglega Black Black Panther. Panther Já, og svo Hawkeye og svo Moon Knight. Þannig Já. ég held að þetta sé örugglega best case scenario akkurat núna fyrir Grindavík. já, mögulega hafi sett upp eins og þeir vilja. Allavega bara hvað Goggis varðar. Já, já, Svo restin veit ég ekki nei, það, hvernig restin fer inn. En það er, já, við sjáum til. 3. Kelly kaldir á... Nei, akkurat, ekki séns að You það have to vera stop Jeff. them from securing the mission area. Reyna að tísa okkur, sko. Já, sorry, stundum bara er ég ekki tilbúin að sjá skinnin sem eru í þessum leik. Þetta er svakalegt. já, þetta, já, Já, anyway.
Jötun komin á punktinn og ætla bara að chilla. Já, þeir eru að halda að snella fyrir inn eins og honum eiginum er lægi, er að taka mikið skaðna, fyrst þarf örlítla aðstóð, er svo sem að fá hana þarna, snella í vandastattu Hvernig er hann enn á lífi? og einmitt er tekin út á endanum. Framar komplex að taka smá skaða þarna, Keli kaldi virkilega lágur, bakkar hreirum sömu leiðis, lágur fær híl. Goggis og Stúfur að reyna að ná upp ultimitinu sínu á Moon Knight. Goggis örlítið undan, þó eiginlega ekki hægt að mæla það. Sýnist Grindavík bara aðeins vera að ná tökum. Já, reyna svona svolítið að stilla þeir upp hvert þeir vilja fara á annað. Snella aftur að reyna að valda usla í baklínu. Þeir eru að taka mikinn skaða þarna. Sama fesi komin upp á hægra til vinstra megin til þess að reyna að spamma niður það sem að Grindavík er að reyna að koma sér fyrir. Kemur út frá Stúf á punktinum, Goggis er tekin út, fes sömu leiðis, kemur út Amplifier. Frá Frey þarna, gerir reyndar ekki. Freyrim þarf að nota ultimate sitt þarna til þess að halda sér á lífi og halda liðinu sín á lífi. Jötun þarf að bakka Grindavík hægt og rólega að safna upp. Prósentu, enda bara með, ekki komin með 2 tikk, enda á. Framar komplex tekur út Kela kalda, tekur út Maggu sömu leiðis, Freyrim er næstur. Þá er þetta spurning tankana sem eru eftir á punktinu, snella fellur og þá er þetta bara Endertall sem er tekin út af Goggis og vel gert þarna hjá Jötun að ná ringkontestinu og gefa bara 1 tikk af 3 á punktinum. Þetta var vel að sé vikið, þetta var flott hvernig þeir endu þetta fætt eftir að vera ítt niður í þetta herbyggi samt að ná yfirhendinni. Já, og nota engangu 1 ultimate Akkurat. fyrir það, eiginlega, af því að Rocket Ulti var notað þetta þegar þeir mistu þetta Ég tikk. snemma, já. Já. Og nú bara halda þessu áfram og sömuleiðis þar Grindavík að kannski búa til smá herkistu núna af ultimatum, aðeins að safna bara aðeins í meira í svona pot en þó þeir hafi bara reyndar mínútu eftir. Fes að taka mikið skada þarna, fær rosalega gott híf til þess að halda sér á lífi og er hvergi nærri hættur, ætlar að íta Endertall niður, hann fær ekkert að vera þarna alveg tilbúin í það Fes að taka þennan slag þráttur að hafa verið svona rosalega nálægt í að deyja og þetta gerir virkilega mikið skada en hann er með stuðning þarna Grindavík og Stúfur er tekin út af Goggis. Endertall tekur út Goggis eins og svömmu leiðis, þannig að þetta er 1-1, Goggis fær restið þarna frá Frey. Venusat og Keli kaldi báðir að nota ultimate sitt til þess að halda liðunum sínum á lífi. Kemur út Amplifierin aftur frá Frey. Hvar eru Kilin að detta? Keli kaldi virkilega lágur, Endertall er virkilega lágur, Stellin er sömuleiðis að taka damage. Liðsheildin hjá Jötun er bara eitthvað annað. Þetta er svakalega velspilað sem lið. Það voru einn ótrúlegt að þessir einstaklingar eru að spila fyrsta skiptið 6 saman í dag. Nei, hættu. Hafðu aldrei spilað áður, veit ekki hversu mörgum leikjum þeir náðu hreinlega fyrir áður en að þeir áttu að keppa þennan leik. Fes tekur út snella, Freyrir með mútið með Keli kaldi, komin á fiskinni, virkilega lágur, tekin út af Goggis. Ultimate á punktinu frá Invis heldur öllum sínum liðsmönnum á lífi, Freyrir tekur út Venusat. Kemur út ultimate núna frá Goggis, hvað nær hann að gera? Venusat fær restið. Jötun er tjónfari. Freyrir má taka mikinn skada, Freyrir með virkilega lágur tekin út af Framar komplex, Goggis tekur út Maggu og þetta er í overtime. Síðasti fight, mögulega Jötun er að steifla þess að Keli komin á Jeff. Keli á Jeff tekin út, hunsa hreinlega Endertall þarna og leifa honum bara að stála í smá stund og drepa Jeff á meðan sem var að halda honum á lífi. Við höfum séð þetta áður. Jú, Full hold. og svo full er hold. Akkurat. Þannig að Þetta. þetta segir okkur ekkert hvað er að fara að gerast í núna eftir smá. Þetta er engin fyrirboði. Já.
Ég er búin að gleyma þeir eru líka með hlaupliða í jötun. Við erum reynda bara með einn. Já, einn hlaupliða, en Já. það er samt, þú veist, það er strax svona skekkja í plönum. En það er náttúrulega Goggis, Primal Complex og Freyr eru allir úr Georg og Fjallar Já. og svo Venus, Fes og Myndulundi eru gamlir jötunspilarar Þannig það er synergy á milli 3 já, í raun og veru. Þetta er... En overall synergy á milli Jú. jötun á milli þessara 3 Venus, Fes og Munda allavega, þannig að Þá er spurning. Við erum búin að sjá þetta hinga til með svípunu eða sem sagt reversinu hjá Grindavík að þeir hafa verið að ná að halda jötun í skefjum já, í attackarandunum. já, algjörlega Nær jötun núna að brjóta í gegnum, já, akkurat. Capture the mission area. Got it? kemur út TP frá Primal Complex ætla TP að búa til gat fyrir turretið. Þetta gæti verið stór hættulegt og virkilega mikill skaði þarna tekur út Hreyrim á bara 0-1 og er hvergi nærri hættur, er að valda miklum skaða. Spurning hvort að liðsmenninni fara þá hinum megin að liðsmenn jötun og reyni að valda skaða, usla báðum megin frá. Fes á punktinum á Magic er í vandastattur þarna, fær virkilega mikið híl en sjáum ekki jötun eru strax komnir inn á punktinu og eru búin að taka út Enditat og Snella. Báðir tankarnir eru farin til stúfu, fellur sömu leiðis. Þetta lítur ekki vel út, Keli Kaldir reynir eitthvað F-ristur, Myndulundi tekur hann út og núna Grindavík þurfa þeir að skipta yfir á, þeir ná ekki tötsi. Grindavík fallin. Jötun sigrar 3-2 í langbesta leik tímabilsins hingað til. Hinga til Já. í fyrsta ránd. Já, langbesta, jafnasti leikurinn sem við höfum fengið þetta tímabili. Já. Og bara leiðum mér að segja með skemmtilegri Marvel Rivals leikjum sem ég hef lýst Já. bara yfir höfuð. Já, ég held að við getum alveg sagt að allavega mér, ég verð að segja að þetta er meira spennandi en leikinu í season 1 sem ég man Já. eftir, sko. Já, þeir voru oftar en ekki 3-0. Það var líka bara hvernig systemum var sett upp þá. Já. Það var allt öðruvísi. Það var Swiss bracket, Já. það var ekki round robin. Það voru 10 lið. Það voru 10 lið, Já. Þannig að það þurfti að gera hluti öðruvísi. Já. En allavega, En fyrsta sem ég pikk út í hérna, það var ekki eitt einasta kill hjá Wow. Grindavík á defensinu. Nei. Þeir voru með þessi 6 final hit á attackinu og það kom ekki eitt einasta Nei. á defense. Þeir bara algerlega Það var líka, ég meina, hvað átt að gera á Hannes- móti turreti Já, í gegnum teleporter? og Hreyrim er tekin út sem að er uppistaðan af hílinu á Lúnu. Það er, þú veist, Þetta er ekki eins og þú sért að missa bara einhvern, þú ert að missa stóð. þetta er bara, byggingin er að fara að hrynja, Já, þú veist. algjörlega. Vá, hvað það var flottir leik. Þetta var rosalega, þetta var bara, við erum öll í sjokki og þetta vonandi gefur okkur smá vísbendingar hvað sem koma skal. Já, algjörlega. Og það verður skemmtilegt, þú veist, ef maður veit ekki hvaða lið fara í úrslitin, skiljum. Nei, En að fá að sjá, ef við fáum að sjá þessi 2 lið keppa saman aftur, jú, það það verður rosalegt. Það verður rosalegt. Já. Það er svakalegt. Þetta, þá eru báðir leikirnir okkar búnir í kvöld. Svo verða næsta umferð verður spiluð heima. Já, Það sem að liðin sem sagt koma sér bara saman spilatíma og taka leikina. Svo verðum við eftir 2 vikur nákvæmlega hér í Studio Arena á sama tíma útsending hefst klukkan 6. útsending hefst klukkan 6, 27. september. Já. En bara til að nefna leikina sem eru að fara að vera í næstu viku, Já. það eru Svalarnir á móti Jötun Ok, og Dusty á móti SCO. er það ekki heima? Jú, Já, það eru heimaleikirnir. Já, það leikir sem þurfa að vera spilaði núna Spilaði- fyrir næsta sunnudag. já, fyrir næst sundag og aftur við leggjum áherslu á við viljum sjá leikin ykkar Já, bæði Jötun og Svalarnir Já. og Dusty SCO. Það væri mjög gaman að fá að sjá
með delay, Já, heikleiman delay. við jötun erum allavega duglegir að streyma okkar leikjum þegar við erum að taka þátt í alls konar mótum, þannig að þetta verður skemmtilegt að sjá. já, Svo eftir það, 27. september, það jötun, Dusty, ok, Grindavík, Svalarnir. Grindavík Svalarnir, ok, þá fáum við Akkurat. já, þá fáum við góða leiki, allavega annað þeirra, spurning hvað mínir menn í jötun geta gert vitast í það verða bjarta vonir, en við skulum sjá hvernig fer. En Svalarnir og Grindavík, Svalarnir er að harma hefna, þeir áttu erfiðan leik í kvöld og Já. besta leiðin við því er að bara koma á dúndrandi siglingu. Ég líka býst við að ég, þú veist, eins og ég segi, SJO svaklega erfitt lið að byrja. Já, Úti. þetta er svo Já, en gefur mikil tækifæri að læra. já, mjög Og að horfa á þennan leik já, að læra á móti Grindavík. Já. Bara algjörlega. preppa. Og það sást líka þarna að þessi tvö lið, þó þetta séu jafnari lið, að jötun voru hvergi sjáanlegir í fyrsta rándinu. Já. Og svo komu þeir inn í leikinu og þá voru Grindavík hvergi sjáanlegir í mappinu og eftir. Já. Það eru allir að hrista af sér rikkið. Já. Það er bara svoleiðis. Algjörlega. Þannig að, en við erum glöð að vera komin af stað, þó þetta verði ekki lengra hjá okkur í kvöld. Nei. Þannig að við sjáumst þá næst 27. desember, september, næstu bara við, klukkan 6, þangað til þá, verið þið sæl. When we look back into the sun, this ethereal light that we left will not burn out. While to where we run, in the time that we had, it was worth it to know